Rabiul Awal bak tanggai 29 sampai malam nyoe dan sampai lusa raya mengisi jadwal kegiatan memperingati Maulid Nabi. Maka lôn leulah beuklam sampai poh 2, malam nyoe ka geulakée lom lé Pak Camat sampai poh 2. Geuneuk poh droe bak nyoe. Kemudian lôn peugah lôn han ék lôn dong tham. Tham mangat lôn duek. Maka lôn sediakan kursi. Mandum kalon Pak Camat keunoe bak kata-kata sambutan tamah garang lôn beujeuet. Dari han ék nyoe kan ka teuék tadong laju lé. Nyan dikeuli ka hana patôt enteuk baru talakée kursi. Langkah nyang pertama, senantiasa geutanyoe puja Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe bersama kesehatan, baik jasmani maupun rohani, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri nikmat cukup le keu geutanyoe sehingga han ék tabileueng nikmat Allah, sehingga Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Seandainya engkau ingkar akan janji-Ku, engkau ingkar akan nikmat-Ku, maka engkau akan mendapatkan azab yang pedih. Dan seandai jih geutanyoe tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan geutamah keu geutanyoe bermacam-macam nikmat. Alhamdulillah, malam nyoe geubri nikmat lé Allah, sehingga nikmat nyang han ék tabayeue lé geutanyoe manusia, seandai jih Allah geuyue bayeue han ék tabayeue. Di antara laén yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, geutanyoe mantong di ujong baju, ya. Di ujong baju mantong geubri lé Allah nikmat iman keu geutanyoe dan nikmat Islam. Mantong bu na nyang hana geubri nikmat iman? Na? Allah Ta'ala tidak memberikan nikmat iman dan nikmat Islam kepada kaum daripada Nabiullah Nuh alaihi salam dan kepada anak Nabi Nuh alaihi salam, Kan'an, dan kepada istrinya juga tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah. Nabi Nuh alaihi salam berdakwah. Geumeudakwah Nabi Nuh alaihi salam kureueng leubeh 950 thon geudakwah. Dalam satu sejarah dikatakan pengikutnya cuma 40 orang. Dalam sejarah juga mengatakan na 80 droe nyang ikut. Nabi Nuh berdakwah 950 thon. Nyang ikut 40 droe ataupun 82 droe lam laén sejarah. Maka malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai paleng-paleng ataupun 5 jeuem. Nabi Nuh geudakwah 950 thon, nyang ikut 40, malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai, nyoe na ikut, na ikut, na ikut ka geutang. Lam lakée beuet ikut. Nabi Nuh alaihi salam. Soe nan mi Nabi Nuh? Nyoe kong jak-jak. Soe nan Nabi Nuh mi? Soe? Lagée lam abang manyét tu. Soe nan Nabi Nuh? Nabi Nuh nama aslinya yaitu Abdul Ghaffar. Pakon jiboh nan Nabiullah Nuh? Nuh artinya nauhin. Nauhin artinya selalu menangis sedih. Nabi Nuh neumo sabe. Neumo neudakwah, neumo, neumo, neumo sabe. Sehingga neupeugah laporan bak Allah, "Ya Allah, hai lôn pike keu umat lôn, ya Allah. Lôn dakwah keu ureuëng nyan, ya Allah, hana jideungoe lôn, ya Allah." Maka kheun Allah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Hud ayat 41 sampai ayat 50. Kheun Nabi Allah Nuh, "Ya Allah, awaknyan hék lôn dakwah, ya Allah, hana ikot, ya Allah." Maka Allah neukheun bak Nabi Allah Nuh, "Nuh, isna'us safinah." Nuh, peugöt saboh peurahô betra. Maka geupeugöt lé Nabi Allah Nuh alaihissalam betra, singkat cerita. Geupeugöt betra lé Nabi Allah Nuh di ateueh bukét. Di ateueh bukét. Maka ureuëng laén ikhém mandum. Tinggai keu Nuh majnun, Nuh pungo. Masa jak peugöt kapai di ateueh bukét, sakét jih, brat teupèh ulèe jameun. Igob biasa ipeugöt kapai di binéh laôt, nyoe si Noh di ateueh bukét, oh, pruek ju Noh. Ikheun keu Nabi Noh macam ikheun. Sehingga Nabi Noh ka lheueh neupeugöt kapai ka siap. Ka lheueh siap, singkat cerita, siap kapai. Sehingga lheueh siap kapai nyan, na ureueng nyang dengki. Na ureueng nyang dengki, kalon kapai Nabi Noh di ateueh bukét, na lam kawan, lam keulompok nyang dengki, nyang beungéh. Kheun ureueng nyan, "Hai, kapai si Noh ka lheueh, peue na reuncana taboh ék keu saboh?" "Oh, pakat that." Jeuet pakat, nyan bak buet maksiet. Bak buet gét lam saboh keulompok seubagian na di ureueng nyang beungéh. Contoh lagèe tapeubuet mulod malam nyoe, na seubagian na nyang beungéh nyoe. Nyang seubagian na nyang beungéh. Contoh, nyang beungéh Wahabi. Wahabi brat beungéh keu mulod, mulod ipeugah beungéh bid'ah. Ipeugah peurayakan mulod bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar, pungo. Wahabi. Na lam kawan, na. Beungéh hi. Beungéh Wahabi. Peugah mulod, meunyoe pajoh teuga jih. Mulod han jeuet, samadiyah han jeuet, beuet bak kubu han jeuet, mandum han jeuet, bid'ah. Meunyoe mandum tapeugah bid'ah, mandum bid'ah geutanyoe. Malam nyoe bid'ah, mandum bid'ah. Saban buet nyang hana geupeubuet lé Nabi nyan mandum bid'ah. Contoh, meunyoe lôn tanyong, Nabi na geujak u haji? Nabi na geujak u haji? Nabi na geujak u haji? Hai, jarang meunyoe kiban na geujak u haji tadi. Tetapi ka hantom ikheun. Salam dan salam kami sanjung sajikan kepada Nabi geutanyoe bersama, Haji Muhammad. Na ikheun? Ha? Na ikheun Haji Muhammad? Di ureueng geutanyoe gawat, até tatuléh bak undangan nyang na tatuléh han geutem jak. Contoh, meukeue nan keu Ismail, keu Ismail nyoe, Ismail Langét. Contoh, nan keu Ismail ka lheueh geujak u haji, Haji Ismail geutuléh ha. Hana ituléh lé panitia ataupun lé po rumoh ha, ituléh Ismail, jeuet undangan, ha, teungku undangan. Katanyong lé teungku na neujak. Pane, hana keunong ngeurok. Hai baroe ikheun lom jeuet undangan. Ismail ituléh, hana ituléh ha. Bak hana ituléh ha, ha nyan hana jeulaih, ka pih hantu. Nabi Muhammad hana sampoe na geujak u haji. Nabi Muhammad na geujak u haji, na ka? Ngon peue jak u haji? Ngon unta jak u haji. Geutanyoe na tajak u haji? Tajak u haji. Ngon peue tajak? Ngon bid'ah. Nabi hana tom geuék kapai. Bid'ah. Man kiban teungku tajak u haji, teungoh neusewa ju leumo-leumo peujuek neujak dak laju. Neupeugah droe. Bid'ah. Nabi Muhammad na tom geuék buah peuliek. Nyoe gohlom dakwah. Nabi Muhammad na tom geuék buah peuliek. Mairan geuék buah peuliek bid'ah. Man kiban jih teungku. Kiban jih teungku nyan bid'ah. Nyan ka buet hana geubuet lé Nabi, Nabi na geuyue buah peuliek, hana buah peuliek. Nyang na buah peuliek di Aceh, di Medan, nong joi po di muka di rumah itu. Di Aceh buah peuliek. Nabi na geuék u. Nabi na geuék u. Nabi na geuék u. Ma ureueng-ureueng ék u kiban ka bid'ah. Nyan singoh na ureueng ék u neugeutuek bak rueng tu, tu neugeutuek teungku nyan bèk neuék u teungku bid'ah, neugeupeuraya ék u barang ubak-ubak ulèe. Maka kon buet barang keupeue nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, hai Wahab. Wahabi. Kon mandum buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah. Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Abi Jamrah, juzuk pertama, halaman pertama. Inan meutuléh lam kitab nyan, "Wa ya'khudhu ma amarallah, wa tatruk ma amarallah, wa ma amara Rasul." Cok nyang geuyue lé Allah, tinggai nyang geularang lé Allah. Cok nyang geuyue lé Rasulullah, tinggai nyang geularang lé Rasulullah. Nabi na tom geularang Nabi peugah rayeuk lahé droe? Na tom? Hana. Nyang geuyue na? Nyang geuyue na? Hadis. Nyang geuyue na? Hana. Sikira-kira watèe tapeubuet na sakét até Nabi tapeurayeuk lahé geuh? Berarti göt jeuet peubuet, hana peubuet. Maka Nabi Allah Nuh singkat cerita bunoe, Nabi Allah Nuh alaihissalam. Neupeugah Petra, neupeugah Petra cukup raya. Ikheun lé ureueng saboh keulompok, "Teungku, hai, na hawa neuh atôh ék lam Petra nyoe." "Oh, cukup brat hawa." Geujak lé ureueng atôh ék. Di ék u meunasah nyang basa nyoe geupeugah pengumuman. Pengumuman. WC umum dibuka. Ureueng mandum jak atôh ék keunan. Jak bak Petra Nabi Nuh jak atôh ék. Watèe jak atôh ék bak Petra Nabi Allah Nuh, dudoe na ureueng japiek, na ureueng buta. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, droe hana neujak?" "Kiban kujak lé, lôn hana kukalon. Mana hawa neudah nak atôh ék lam Petra Nabi Nuh. Cukup brat hawa, meunan ureueng buta hawa maksiet." Nyang japiek pih meunan. Watèe geuimè keudeh lé kiban meudajoe-dajoe ulôn pih hana kawan nyan. Meudajoe-dajoe, meudajoe-dajoe, kurtum meurubah, plek meurubah. Nyang tukang mata ulèe meutugoe meudeh, nyang japiek muplek. Mak, geubeudôh ka jeuet geujak lom. Nyang buta ka jeuet geubeuet. Nyan deuh hana teujalok ék jikubah. Nyan droe mi deungoe ka. Neuwoe u rumoh, nyang kabur mata. Mungkin ada buek kali pulih. Nabi Allah Nuh alaihi salam rubah. Iwoe keudeh, itanyong, "Hai, ikah japiek keu lagoe jih tajak?" "Oh, pane na ubat lam Petra sinoe." "Ikah ka jikabeuet lagoe?" "Eh, ubat lam Petra sinoe." Jak teuh mandum ureueng. Jak mandum ureueng jak cok ék. Peugah lom pengumuman. Pengumuman. Rumoh sakét umum dibuka. Mandum ureueng jak. Jak cok ék mandum. Nang nyang teulat. Hana lé ék. Kheun ureueng, "Wéh tanyoe, wéh tanyoe, peugléh." Wéh tanyoe dari ngon cok ék, ka habéh gleh mandum Petra Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian, 40 uroe, 40 malam jiteuka ujeuen. Bayangkan. Ni, nyang na neumé sinyak. Meunyoe teukeudi lawan deungon dot, neubi dot. Bèk karu. Oh, Teungku, meunyoe teukeudi hai lawan ngon dot, neubi di. Oh, di ngon dot hai lawan, neubi dua. Maté, oh, pane maté, manok saboh-saboh umpung neubi dua, aneuk hana maté. Bak wai na meudawa droe. Ka, bèk karu nyak kok peubuet ma keuh. Nabi Allah Nuh alaihi salam. Watèe lheueh Nabi Allah Nuh alaihi salam peugah nyan, itôh ujeuen 40 malam, 40 uroe. Meusiuroe mantong itôh ujeuen lagèe bunoe, dia ka mubak peuhat até. Ikei gobrak bak peuhat até, ka ijadeh puanam nyan, dia ka ada peuhat lé juta malam nyoe. Ingat, meunyoe ujeuen, bahkan mutawasul ke Rasulullah, "Ya Allah, bri ujeuen, ya Allah, ya Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Bubek ujeuen malam nyoe, dia lomba, oh, gitu. Kan ka? Tawasul kepada Rasulullah. Dipeugah kata Nabi Allah Nuh alaihi salam ka siap. Maka Nabi Allah Nuh geuék. Geutanyong, "Kiban nyang ikot deungon lôn? Amanu billah, nyang ikot beriman kepada Allah, silakan irkab ala safinah, ék ateueh petra." Maka ék di ateueh petra. Di ék ateueh petra, geutanyong lé Nabi Allah Nuh, "Hai, manok miet lôn na lam kawan?" "Hana." "Kan'an, aneuk lôn?" "Hana cit." Maka geuék Nabi Allah Nuh geudong, geuhôi, "Ya bunayya." Umat Teungku bak rayeuk that geuhôi. Hai jiôh bak geudong idéh laôt, Nabi Nuh inoe geudong, bak rayeuk mudu. Bèk trok bak nyan nak tanyong. "Ya bunayya, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Oh aneuk lôn, boh até jantong, taék sajan lôn keunoe lam petra. Bèk tadong sajan ureueng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Ta'ala. Geuhôi aneuk Nabi Allah Nuh. Dikheun lé aneuk geuh, "Ayah, han lôn ék ayah, as'udu ilal jabal." Lôn ék di bukét. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai aneuk, bukét, bukét lah." "Han lôn yah, lôn ék ateueh gunong." "Gunong, gunong lah." Maka geuhôi manok miet. Geuhôi manok miet Nabi Allah Nuh. Ya zaujati." Geuhôi, "Ya zaujati, oh my darling." Nyoe basa nyang kuat nyoe. "Hai mak aneuk miet lôn, taék keunoe sajan lôn dalam betra." Trok lé meurumoh, "Ah, Nina. Lôn ék ateueh bukét, bukét-bukét lah. Ah, Nina. Lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lah. Hai tem." Teuka geukheun lé Nabi Allah Nuh. "Hai peurumoh lôn, meunyoe bit hana tem ék ngon lôn, goodbye." Trok lé peurumoh, "Good, good." Maka tenggelam, maté, watée maté, hana geubri nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe mantong geubri nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, salam dan salam tak lupa pula kita berdoa kepada Allah, sudi kiranya disampaikan kepada junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana bak malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan keluarga sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' dan tabi'in, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia kepada Bapak Camat dan kepada Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili Bapak Danramil, dan kepada Teungku Geuchik Gampông Ujong Paju, dan takzim wa ikram kepada Abu Imum nyang saat nyoe bak lheueh geubri keuseumpatan, geubri kata-kata sambutan bak geubaca nan lôn Ustaz Ibnu Sa'dan, MS. Ureueng itanyong MS nyan putra, ipike keu gelar nyan. Kok le ureueng WA nyan gelar putra, ureueng peugah USS nyan gelar master sosial, ipike. Padahai MS nyan Muhammad Saleh nan yah kèe. M Muhammad, S Saleh. Karena meunoe mi watèe lôn jak khutbah keudeh u lôn teupon. Di meunasah geudong. Padahai nyang keunong khatib Abon Ibnu Sa'dan, MK ibuet, mantong kuli. Lôn Abi Ibnu Sa'dan, MK Abi, mantong kumbang. Peumeuja teuka kamoe dua, masa bang plok ni dua bang geuh. Nyang keuh meusigoe-goe trok keunan sapan nyan. Padahai jadwal lôn, panitia telepon ureueng nyan. Ka keuh meutulak-tulak kisah, karena gobnyan Abon lôn Abi teuga Abon. Maka lôn jok khatib keu Abon, ka keuh lôn dong imum man, seudeukah ka trok di gurée bala. Maka jih lôn peugöt, Ustaz Ibnu Sa'dan, MS, Muhammad Saleh, kon master sosial. Ka, trok bak nyan baru peugah. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat Gampông Ujong Paju. Takzim wa ikram yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudi Gampông Ujong Paju. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takzim wa ikram kepada Teungku Thon. Meunyoe dibri hana Teungku Thon malam nyoe hai ka jibot tu. Untung na Teungku Thon na Thon. Alhamdulillah, karena keu bak Allah gobnyan dari lheueh na seudeukah eunteuk, kemudian na pahala geulom. Meunan jipeujeuet keu agen agama geutanyoe. Kon agen moto mantong, keu agama meunan agen geutanyoe. Ureueng na pakat keu agama, na bak geutanyoe. Tanyoe seudeukah meuteumé, kemudian amal juga kita dapatkan. Meunyoe hana Teungku Thon, ka hai berapa, hai dau. Alhamdulillah, thon malam nyoe cukup lagak. Nyoe thon cukup lagak, cuman tulông hana lagak mi. Karena karab tiep-tiep malam agak barô-barô nyoe lôn lakée meu'ah. Kemudian, takzim wa ikram kepada yang mulia Teungku protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan tanyoe. Kemudian, yang paling istimewa keu geutanyoe bandum, yaitu kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang hadir bak malam nyang berbahagia raya nyoe, tujuan dan maksud sama-sama geutanyoe tadeungoe dakwah teuntang keulahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyang ilikot, nyang bak tambok nyan na deuh su lôn. Oh, beujiôh lom nyoe. Ya, nyang na bak jalan, jeuet tamong u dalam. Geutanyoe keudeh poin nyoe mandum, keu pokok permasalahan. Peue guna geutanyoe tarayakan lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ka malam nyoe, keudeh poin. Deuh that bungong di gampông nyoe. Bak lebu na. Pana bak lebu batu na. Hana namanya bak lebu kami. Hana. Malam nyoe lagèe nyoe rupa, panggong cukup meriah. Bungong-bungong na, kameramen leungkap. Nyoe kameramen hana upu na idin untuk upload. Kemudian, bungong untuk panitia ka geusediakan di pahangén keunan, meunyoe brat-brat tu'um keunan angén. Ié u dua boh, kapan dua boh tu? Kejadiannya ada pun malam nyoe. Ha? Bombong kon kejadiannya ada. Ya. Kepada pemuda dan pemudi dan kepada FPI, Front Pembela Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan kepada LPI, nya LPI putra yang kepanjangannya. Saban, saban ilôn pilih LPI, tapi panjang jih LPI Lembaga Pendidikan Islam. Nyoe putra? Laskar. Alhamdulillah hadir bak malam nyoe. Tameulakèe geutanyoe beuna ukhuwah Islamiyah, sabe-sabe tajaga alim ulama, bèk sampai keujadian-keujadian nyang hana geutanyoe inginkan. Mudah-mudahan bak malam nyoe beubeureukah lé Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe nyoe panggong cukup lagak, na lampu blek-blek lom. Lampu na, lampu putéh pih na blek-blek. Oh, na foto droe kubée likot. Bak foto lé ganteng, nyan na ganteng ni. Hana ganteng ka geutang, ijai keuragoe manök ni. Ka. Malam nyoe yaitu sigohlom tapeugah lahé Nabi mi, lôn tanyong mi. Lahé Nabi pajan mi? 12 Rabiul Awal, dua. Malam? Malam Senin. Poh? Poh padum? Poh 6 jam uroe? Poh padum? Suboh. Lahé Nabi suboh. Enteuk rab-rab suboh, neupeugah lahé Nabi jeuet. Jeuet. Neudua. Oke, hai. Ka. Insya Allah, nanti tapeugah lahé Nabi. Malam nyoe lagèe nyoe rupa, lé panitia bunoe geusampaikan lé Abu Imum bahwa tadi bunoe na dikir tujoh boh ulèe. Tujoh boh ulèe makna jih tujoh boh keulompok. Tujoh boh reubu, bèk pike ulèe laén droe. Tujoh boh ulèe, tujoh boh keulompok dikir. Kemudian na dikir, na khauri dan semacam jih. Kemudian malam nyoe diadakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi nyang ka bunoe uroe tapeugöt malam nyoe. Kemudian dihias panggung lé aneuk muda. Lé aneuk muda dan mudi berpartisipasi dalam acara nyoe, yaitu Gampông Ujong Pacu, alhamdulillah. Lôn seubagoe seunang lôn, bangga lôn, lagèe nyoe podium cukup meriah. Nyan hasil kerjasama aneuk muda ngon ureueng tuha. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Sawi ala Jalalain karangan Syekh Muhammad bin Muhammad As-Sawi ataupun Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Arti habl, arti daripada wa'tasimu bihablillah, hablun ai dinun, agama. Berpegang teguh di tali Allah, bèk gata cre-bre. Alhamdulillah, malam nyoe kerjasama aneuk muda ngon ureueng tuha cukup lagak gampông nyoe negara. Malam nyoe tasediakan sound system cukup bereh, bak kursi, bak duek, sediakan kerucut, macam, alhamdulillah, cukup lagak hasil kerjasama muda ngon tuha. Maka Imam Al-Ghazali, pengarang kitab Ihya Ulumuddin, Neupeugah, "Kunu kal yadaini, wala takunu kal uzunaini." Jadilah engkau bagaikan dua tanganmu, janganlah jadikan engkau bagaikan dua telingamu. Geutanyoe lam saboh gampông, lam gampông beujeuet lagée dua jaroe, han geubi lagée dua punyueng kon punyie. Dua punyueng. Kiban dua jaroe neukalon? Jaroe uneuen neukalon, jaroe uneuen. Hai meurumpok ureuëng bri saleuem ngon jaroe uneuen. "Assalamualaikum," jaroe uneuen. Pajoh kori, pajoh makanan ngon jaroe uneuen. Meu'ah desya ngon jaroe uneuen. Peubuet ban droe kapeue nyang tapeugét, disunatkan tagrak awai ngon jaroe uneuen. Watée tatueng seumayang disunatkan rhah jaroe uneuen lé phon. Dan laén-laén jaroe uneuen, jaroe uneuen bak buet nyang gét. Seudangkan jaroe wie bagian klinik servis, bagian uet leumo. Jaroe wie bagian uet leumo, klinik servis. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama ci neukalon. Walaupun jaroe wie ngon jaroe uneuen neueu, meunyoe jigeudik gatai jaroe wie hana tuwah SMS jaroe uneuen, langsong igarô droe. Gatai igarô yue. Ataupun gatai jaroe uneuen igarô lé jaroe wie. Keureuja sama. Hana beungéh awaknyan keureuja sama, walaupun jaroe wie bagian sipu sagai jih. Tapi jaroe uneuen le bagian pun. Tinggai kheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, "Oh man, jaroe wie kok sayang keu kak. Lôn kok brat sayang keu kak hai jaroe wie." Saking sayang di jaroe wie, ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Di jaroe uneuen ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Ibi jeuem lam siblah keu jaroe wie. Jinoe kalon. Droeneuh mi watée tunangan-tunangan jameun na teuingat. Watée beutôi jeuem jaroe doh. Jaroe klok lé. Jaroe wie. Jaroe wie keuneuk keureuja sama. Teutapi geutanyoe han geubi lagée dua punyueng. Han geubi lagée dua ôn punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tameurumpok mi. Na tameurumpok dua. Pajan meurumpok? Watée na yue ulée ban yue beutôi giléng. Watée kamoe tupet ulée nyan barô meurumpok wie uneuen ngon wie. Wie kiri, wie blah wie uneuen, nyan barô meurumpok. Ka na yue ban beutôi giléng, geupeu dalam kancong. Maka neueu keureuja sama cukôp lagak. Neueu jaroe wie keureuja sama mi. Jaroe wie ngon jaroe uneuen kiban keureuja sama mi. Jinoe kalon, keunoe neueu. Jaroe wie neueu watée jak, watée tajak geutanyoe. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen wie. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot. Meunyoe jaroe wie ukeue, jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot. Meunyoe jaroe uneuen ukeue, jaroe wie u likot. Hana peudeueng ganti jaroe mandua nyoe. Meudeh ka ikheun lé jaroe wie, hai bak tem keu u likot sabe nyoe bukon juga meunyoe tajak. Teuma gara-gara apa? Ataupun ikheun lé jaroe wie, keu hai u likot sabe. Hai u likot sabe, u likot nyang meunoe likot lagée meunoe teubalek. Keureuja sama neukalon. Tapi jak tiga wie, tiga ukeue, tiga u likot, tiga ukeue, tiga u likot keureuja sama. Nyang meunan lam gampông geutanyoe keureuja sama. Ureuëng tuha ngon aneuk muda keureuja sama cukôp lagak. Cukôp lagak keureuja sama, apalagi dalam buleuen puasa cukôp lagak. Bai dang imum aneuk muda barô iwoe dayah. Malam nyoe Teungku Fajri dang imum. Dan golom dang imum kon ka azan ilée Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé dek ti rumoh. Bang Fajri droe ku azan. Seunang peukajak u meuseujid. Geujak u meuseujid ataupun meunasah. Nyang laén geujak u meunasah. Kadang imum ka seumayang, seumayang. Allah, aneuk muda imum. Allahu Akbar. Bèk rawai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sampai waladdallin. Dia bèk na sampai dong. Dia bukan cepat. Sampai waladdallin. Baca Alhakumut Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Aneuk muda ada nyang mupoh tu kureueng lewat 70 ka lheueh traweh. Nyang bideuh aneuk muda, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah, wallahu akbar." Aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanam. Aneuk muda, poh sikureueng lewat 10 ka bagi lé gubi geutanyoe. Kheun ureueng, "Mantap that ilmu malam nyoe." Lagèe taék sibati teuta, bak tabungan leubala. Geukheun lé ngon di sampéng lam uma, "Cukup mantap ilmu malam nyoe, saking mantap meudapu hok teumé kheun." Nyan pih gawat nyoe. Nanti brat mantap meudapu hok teumé kheun. Nyan lé keureuja sama nyang baca doa ureueng tuha. Tapi meunyoe teukeudi ureueng tuha hana rhoh, hana rhoh aneuk muda lam gampông ureueng tuha lagèe abah tuha meunoe, bak gata mantap kayong tu. Nyoe lakèe meu'ah. Keubanyakan lagèe nyan, ka meulakèe gampông nyoe bèk meunan. Beuna aneuk muda nyang atan ureueng tuha, umu 70, ka bèk-bèk tanoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikôt lé ureueng sampéng rumoh, "Pat meukumat deungoe lé di seupôt-seupôt?" Deungoe juga. Ka lheueh, ka hék geubang, lé Teungku Imum, hana soe jak meunasah. Pike peue pane Malik Mawat rhot di jih. Bak meunasah, hana jak. Yo. Geupancéng ngon salaweuet. Halallahu Rabbuna, hu Rabbuna. Soe neujak? Keudeh Imum ureueng tuha ada traweh, malam ureueng tuha hana rhoh aneuk muda, aneuk muda lagèe ngon cit, tapi peugah cit. Abéh keu malam nyoe. Aneuk muda, hana, ureueng tuha. Ureueng tuha ada Imum bak usali, meunan yo dia. Oh, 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 usali. Oh, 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 usali. Oh, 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 usali Allah. Geutanyoe kabar geutanyoe hana jadi lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Habéh geuh-geuh kawan dia minum dah, main sampai WA ke. WA ke. Tadi seumayang. Geulée Tuhan. Fadlan minallahi wa ni'mah. Kheun aneuk muda lam goe, "Teungku Imum." Oh, na lôn. Padub traweh malam nyoe? Hai, lagèe biasa, 20. Lapan mantong, singoh sambung cok uroe lom. Bakal sambung cok uroe lom. Meunyoe teukeudi hana keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Maka buet marang gampông meunyoe hana tuha ngon muda, lawan. Ni, kira na tom neujagoe-jagoe kuah pli. Nah, nyang lé neujagoe kuah pli di negara. Watèe tajagoe kuah pli, tacok gulèe, ôn ubi, ôn ubi muda. Boh cawieng, boh cawieng mu. Boh mulieng, boh mulieng tu. Tuha. U tuha nyoe. Ôn muda, u tuha. Tajagoe kuah pliek cukup meurasa. Teutapi seandai jih sama-sama muda cukup hék teuh. Sama-sama muda teuh. Ôn ubi muda. Boh trueng muda. Boh cawieng muda. U, u muda. Keudangkan u muda, jangankan geutanyoe bu yeh trép. Hai. Ataupun sama-sama tuha mandum. Nyan pih cukup hék teuh. Sama-sama tuha. Ôn ubi tuha. Boh cawieng tuha. Boh mulieng tuha. Boh trueng tuha. Reubong hana reubong. Peudeh trieng ko. Nyan jangankan geutanyoe, kamoe nyang trép itu, kamoe bèk lôn keudeh. Hai, tapi meunyoe keureuja sama aneuk muda ngon ureueng tuha, cukuplah lagak. Maka di dalam Al-Quran Allah dijelaskan, dalam Al-Quran keu nan-nan binatang, Al-Baqarah, sapi betina, An-namlu, semut, An-nahlu, leubah. You know leubah? Na teupeu leubah? Oh, you know leubah. Al-fil, gajah. Al-ankabut, laba-laba. Geupeugah lé Allah. Geucok iktibar bak geutanyoe. Saboh mantong contoh, an-nahlu, leubah. Unoe mi. Unoe ci neukalon unoe. Ci neukalon unoe persatuan unoe cukup lagak. Persatuan unoe cukup lagak ci neukalon unoe. Unoe watée pajoh makanan, makanan mangat. Watée peuteubiet juga mangat. Unoe na jih pajoh peue makanan haleue. Unoe makanan jih yaitu sari pati bunga. Watée jipeuteubiet madu. Ipajoh haleue jipeuteubiet juga haleue. Di geutanyoe tapajoh boh deh jiteubiet bak jengkol. Tapajoh mangat watée jiteubiet bak jengkol. Ci neukalon unoe. Kemudian lom unoe ci neukalon unoe persatuan unoe luar biasa. Unoe watée idong bak saboh-saboh teumpat hana iganggu teumpat nyan. Idong cukup ramé bak saboh kayée, bak sibak bak kayée, bak sibak cabeueng, idong cukup jai unoe. Hantom tadeungoe tum-tum patak, tadeungoe ureueng pakon patak, unoe meupaké. Hantom. Tetapi apabila unoe jineuk teubiet, ataupun hana iduek lé bak teumpat nyan, iminah peurlahan-lahan sehingga bak teumpat nyan hana iganggu. Nyan unoe. Kemudian unoe, meunyoe teukeudi saboh unoe bermasalah, tapoh unoe saboh, mandum unoe laén ijak. Saboh unoe sapoh, mandum unoe laén ijak. Lôn kali lôn tanyong bak ureueng cok-cok unoe. Lôn tanyong, "Teungku, droeneuh Teungku kiban cara neucok madu bak unoe, kiban cara?" "Oh, meunoe Teungku." "Hai kap nyan." "Oh, meunoe Teungku, jih watée tacok nyan tasut luweue, tasut bajée Teungku." "Apa lom? Sut luweue sut bajée, apa lom?" "Apa lom hana Teungku. Sut luweue ngon sut bajée." "Oh, sut luweue ngon sut bajée. Ban kiban teuh, watée tasut luweue ngon sut bajée, watée ikab bak tuboh tanyoe, hai kab jih Teungku. Asai hana taganggu jih, hai ganggu tanyoe. Meunyoe teukeudi tapakék bajée, watée tasut bajée, ilôp lam sapai, ikab, teuh rôh tacupet, maté ngon, beuramat geutanyoe Teungku." "Oh, meunan ya. Oh, meunan." Nyan unoe saboh sakét, mandum ijak. Meunan di geutanyoe peumuda, ureueng gampông geutanyoe. Lam gampông geutanyoe sidroe nyang sakét mandum tajak. Beuna persatuan di gampông. Bai kalon lé aneuk muda, lé keutua peumuda, na ngon sidroe aneuk muda iduek bak tameh beureujoh-reujoh di babah. Sidroe aneuk muda bak tameh beureujoh-reujoh di babah. Ikheun lé keutua peumuda, "Hai, pakon ikah taeu-taeu meunan lagée ureueng karab maté?" Meureujoh-reujoh di babah teumpat ka duek pakon. "Alah, hana peugah, cukup awak aku meukawen." "Kamu nyang meukawen?" "Deku." "Hawa nyang meukawen." "Oh, hawa keu meukawen," kheun lé keutua peumuda. "Nyoe." Jak meunasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Ubena pemuda gampông Ujong Baju, harab jak meunasah. Jinoe ju. Jak mandum nyang lam dang tiwa mandum prak. Dong ketua pemuda. Geuchik-geuchik trok, guru ilmu mandum trok. Jak ketua pemuda beurapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana mukadimah langsung ju. Ngon geutanyoe ipak meureujoh-reujoh di babah, bugét. Ipak meureujoh-reujoh di babah. Kupeugah A B ju. Man pakon, pakon keudua? Kupakon awai meukawen. Man kiban, peue kiban, tatreun-treun malam nyoe. Bak lôn sijuta, kheun ketua pemuda. Bak lôn sijuta. Sot lé wakil dana mo. Bak lôn 500. Sot bak geuchik dana mo, cit 2 juta beuh. Man Teungku Imum boh pané péng Teungku Imum tadi. Teungku Imum keu hana, kan ada gaji Teungku Imum. Buet Teungku Imum lagée haba lam kon dai na Teungku Imum model lubuk buet mat model ribée ju. Hana dari nyan, kok beutôi. Teungku Imum mulia nyoe seudeukah keu Teungku Imum. Dan meutuléh di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti fi Fadilatis Sadaqah. Nyang paleng le leubeh pahala daripada tajok ma ngon ayah, tu leubeh le tajok Teungku, Teungku Imum jok. Bèk luek leubeh ma tanyoe ayah, leubeh ma leubeh jok. Teungku Imum macam undang buat Teungku Imum, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." Teungku Imum teungoh batuk, teungoh sakét, "Neujak Teungku, rumoh lôn meudoa, teukawi tamat sama dia." "Ya, insya Allah." Semangat Tuhan Allah, kalau Teungku Imum, keberkahan lah Teungku Imum. Klik lah, ureueng aja. Nah, tu. Nah, droe Teungku Imum kali mudah-mudahan. Nyoe geutanyoe dan ni pahala sama dia. Teungku bulan, Teungku bulan. Ya Allah, beuterima kasih baca. Astagfirullah, ya Allah, kau baca. Qul huwallahu ahad. Sireutoh goe baca. Sireutoh goe keumae nyoe, geukirém pahala keu ayah nyoe. Na gua rumoh bukét seunang, ada bukét seureutôh. Jok pleng geubuka, 2000 teungoh geudeh ma. 2000 teungoh seudeukah. Keuneuk ilmu, nyoe beda ilmu ya. Ka, mandum takalon realita meunan keujadian. Maka keuneuk guru beliau nyoe seudeukah. Kon peugah malam nyoe buleuen neujok keu lôn. Kon peugah malam nyoe buleuen neujok keu lôn. Kon ilôn hana kupike keudekah nyan. Mubacut hana kupike. Bah pike leubeh diam dah. Ka. Ho ka cerita bunoe? Ho ka cerita? Oh. Unoe ka urab. Unoe. Maka deungoe dakwah bak abah buku neukalon. Oh. Noe neukheun urab. Peue urab? Unoe. Kheun keudua peumuda. Bak lôn 1 juta. Kheun oke, lôn mardom mantong. Teungku Imum lagèe apa-apa man, bak lôn 150. Teungku muda laén, bak lôn 100. Bak lôn 50, bak lôn 100. Trok ureueng inong padub-padub droe. Inong meusapeue hana nungku, meusapeue hana nungku bak lôn. Nyang na ranub nungku, ranub tuléh, tuléh ranub. Trok lé mi ujong jih kap hak. Bak lôn hana nungku, nungku peugah, pèh hak lôn. Lôn peugah nungku, oh, tuléh, nungku bak lôn hana, nungku. Sitrok gluten mantong, ka sitrok gluten. Trok lé mi wa deh. Deh ka nah likot. Bak lôn meusapeue hana, lôn hana kujak udang batèe teuh. Bak lôn meusapeue hana, bak lôn buke, lôn bahan dalam, mantong urusan tukang bahan dalam keu nyan. Berarti malam nyan meuteumé péng 3 juta, alat ka bèrèh, deungon ka bèrèh. Cukôp mantap gampông nyoe. Peugöt nan gampông, kawén julo-julo. Nyan insya Allah gampông tanyoe akan jeuet baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Meunan gampông tanyoe. Hai pemuda-pemuda, generasi Islam, geutanyoe generasi Islam. Bèk lalè geutanyoe. Nyan na gampông, aktivitas gampông, insya Allah laksanakan. Peubuet, insya Allah gampông geutanyoe akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mi, mantong ék neudeungoe, Mi? Mantong? Ya. Karena kamoe pakon meutanyong bak Umi, bak droen hana kamoe tanyong, Ayah. Pakon ka neupageue lé droen, Umi. Malam nyoe ka neupageue lé droen, karena meunyoe di ureueng inong woe, kamoe agam woe. Tapi seandai jih droen mantong neuduek inan, kamoe hana muwoe, karena droen magnet bagi kamoe agam. Nyang na bak pintoe, ngon bak pintoe neutôp, bèk geuduek ureueng inong. Mi, ureueng phon peugah dakwah Abu Lahab. Ureueng phon peugah dakwah Abu Lahab. Phon nan Abu Lahab ni, kai Lahab lom, bunoe pih ada nyang binoe, na binoe di. Nyoe ada nyang Abu Lahab, Lahab di. Phon nan Abu Lahab. Nan Abu Lahab, nan asli Abdul Asnam. Abdul Asnam, geular sagai lakab Abu Lahab. Di Aceh cukôp le ka Abu. Cukôp le Abu di Aceh. Teumasok Abu Furaihan. Abu Farhan Furaihan, nah. Abu, cukôp le, jameun ni cukôp le Abu. Abu Lahab. Sampai trok Kanada, Abu Cik berkata. Nyan Abu, nyan cukôp le Abu. Maka Abu Lahab digelar Abu Lahab. Nan droe asli Abdul Asnam. Tukang peugöt-peugöt patong. Ka, Abu Lahab, watèe Nabi Isra dan Mi'raj. Watèe Nabi Isra dan Mi'raj, neutreun Nabi, singkat cerita, neutreun Nabi samping Ka'bah. Lewat Abu Lahab. Nah, lewat Abu Lahab, geuhôi lé Nabi, "Abu! Abu! Pura!" Keunoe jak lé Abu. Pura. Meunoe Abu beuklam lé lôn geupeujalan lé Allah, geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langèt sa, langèt dua, sampai langèt tujoh, sampai meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala, geubi seumayang keu geutanyoe 50 watèe. Dudoe lakèe kureueng, lakèe kureueng jeuet 15 watèe. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu keudroe. Geukhém Abu Lahab, cukôp raya geukhém, wajéb orang ni, sakét pruet. Teukhém Abu Lahab. Ngon peue ka jak keudeh Muhammad, jibeuet gaki siblah. Nah, jibeuet gaki siblah. Siblah teuk. Ha, jeuet lambot Abu Rubah. Ngon peue cit ka jak. Ikei meunyo nyan ka peugah ngon punggong, ngon deungoe. Nyan kheun Abu Lahab. Ureueng phon peugah dakwah, ha? Abu Lahab. Dudoe geukheun lé Abu Lahab, "Hai, meunyoe bak lôn ka jeuet peugah meunan, singoh ka jeuet peugah bak ureuëng ramé." Nyang peunteng Abu bak droe ilée, nyoe bak ureuëng laén kon peugah, asai na droe ka bareh keu Nabi. Sabab Abu Lahab nyang mé-mé nan Nabi Muhammad tadi, nyang perkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Nyang memperkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Maka geukheun lé Abu Lahab, "Singoh peugah pengumuman, gét." Jak Nabi mandum. Ceuramah Nabi. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beuklam lôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langét sa, langét tujoh, langét sampai terus jih, sampai meurumpok deungon Allah. Sampai geupeuwajéb seumayang 50 boh watée, sehingga lôn lakée gurée, lakée gurée, sehingga geubri limong boh watée. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu geutanyoe mandum." Geuteuôt lé Abu Lahab. Sigoe teuk geuteuôt lé Abu Lahab, "Muhammad, ngon peue ka ék u langét?" Geumé lé Allah deungon burak. "Han kupatéh." Jibeuet gaki, jigaét, lhée geubeuet gaki. Beuet sigoe teuk, lhée beuet sigoe teuk, hanjeuet teureubah Abu. Meunyoe teukeudi nyan ka peugah, meunyoe teukeudi nyan ka peugah Muhammad ka kumpôi awak lôn dalam uroe tarek, meungoh hai wadingoh, meungoh punggong hai, ka woe Abu Lahab. Ureuëng phon beudôh dakwah Abu Lahab. Nyang woe dakwah Abu Lahab. Nyang awai woe dakwah Abu Lahab. Dah lah ureuëng. Até bèk na teunyok bak mata, nah, Abu Lahab, ni kong ni. Ya. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. The point lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe taperingati lahé Nabi. Peue tujuan dan maksud taperingati lahé Nabi Muhammad? Jawabannya adalah untuk mengenang, untuk geutanyoe keunang pakiban perjuangan Rasulullah yang mulia. Karena tiep-tiep nyang mulia na bak Nabi, mandum ata nyan jeuet mulia. Bajée nyang geusok lé Nabi mulia. Jubah nyang geusok lé Nabi mulia. Sorban nyang geupakée lé Nabi mulia. Silop nyang geusok lé Nabi mulia. Meunyoe ureuëng ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyan mandum-mandum mulia atas na bak ureuëng nyan. Neu silop-silop Nabi mulia. Trok bak silop Nabi mulia. Sehingga lé geutanyoe bersama, taeu ureuëng-ureuëng nyang mulia geupeumulia lé Allah. Watée ureuëng geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, mandum mata ureuëng nyan pakai mandum mulia. Contoh, contoh Abu Tumin. Abu Tumin blang bah deh. Sampai ke beuseuhat. Abu Tumin. Kon tahina Abu Tumin. Abu Tumin geupakée topi lobé. Ma, topi Teungku Haji nyan. Harga ka 50 ribée nyan. Padum nyan harga? 50 ribée ataupun 40 ribée. Topi geupakée lé Abu. Topi geupakée lé Abu, 50 ribée harga. Watée geutuet topi Abu, plak geutuet topi Abu, geupeudong ikeue geuh nyan. Lhée ikeue geuh nyan tanyoe taduek inok. Nyan ngon topi Abu, taputa topi Abu, 3 meter jiôh. Topi geusok lé, leubeh yo dikeue topi geusok lé Abu. Ngon keu Abu. Topi mantong kayo teuh. Keu topi Abu. Mang topi, topi teungku-teungku, iban topi-topi lagée nyan. Nyan teuh hana beureukat Allah. Topi geutanyoe, pane? Nyan teuh taduek bak geutanyoe kupi, topi nyoe, kok bola, apa teungku nyang nonton bola? Bak ulée di kok. Nyan teuh mulia. Abu Kuta. Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng. Geupeumulia lé Allah Taala. Peue nyang na bak Abu Kuta mandum mulia. Nyoe ureuëng geupeumulia. Silop. Berbicara tentang silop. Silop Abu Kuta nyoe. Silop Abu Kuta leubeh mulia ngon geutanyoe. Hana padé. Silop Swallow. Silop Swallow. Padub ni silop Swallow tu apa? 100 ribée. Oh, kupiké 100 ni, 100. Kupiôh keu dakwah ustaz silop, bro. Ramé ustaz bos siapa lagi? Boleh upai. Takheun 12 ribée. Silop Abu tu. Padub harga? 12 ribée. Deu watée Abu geujak u meuseujid. Cit ka na ureuëng tinggi silop Abu. Kreh, silop Abu lam keureutah. Silop Abu nyoe, silop Abu plak idijik, pluek iboh lam keureutah. Ijak silop, geusok silop Abu Tumin, meurupah-rupah cok silop. Nah, meurupah silop. Di tanyoe silop di barô ban ada. Tatuléh bak silop. Silop sandal ini ada CCTV. Gadôh cit. Silop geutanyoe tajak u meuseujid. Tatuléh bak silop, "Sandal ini ada CCTV." Neuyue droe? Ha, mungken neuyue droe. Alhamdulillah. Nyoe padum, 1 juta 600, ha? Kon 1 juta nyoe, mana? Ukri kampung nyoe. 365 ribèe seudeukah malam nyoe. Hana udeb macam nyoe, nyoe. Kriet dari salam tu. Ijak-ijak sigoe teuk, putar sigoe teuk. Mi, nyang na meuh, tunjuk meuh. Nyang na, ikeu Pak Jamal. Hana cocok ikeu Pak Jamal kamoe pulang. Ikeu Pak Jamal, ikeu ureueng nyoe dilèe. 350 madai keu umu. Oh, péng 300, tem bukée. Ka. Ni. Nyang na-na seudeukah, nyang na-na mè péng. Jak sigoe teuk, jak sigoe teuk. Nyang na-na mè seudeukah, leuboh. Leuboh, meunyoe neugri hana péng, garanti na meuh, meuh, meuh junti. Meuh, meuh junti. Hana peue. Peue lheueh leubeh pahala lé Allah. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa ziyadatul umur. Seudeukah memanjangkan umur geutanyoe dan geutulak bala lé seudeukah. Jok ju. Nyang na meuh, jok meuh. Bak aneuk dara bèk neujak hana ilah meuh aneuk dara, aneuk dara di dalam batu ikat bak guru nyoe. Jak di kata, tu meuh di kata. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mulia silop nyoe, trok silop Nabi mulia. Bak saboh uroe, Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihissalam geujak u Baitul Maqdis di Palestina. Di Palestina ngon prang-prang jinoe lé Israel. Watèe teungoh geujak bak Palestina, tayakin lé geutanyoe Nabi Musa. Dalil jih, Nabi Musa jih peugah haba ngon Allah, "Kallamallahu Musa taklima." Allah bisa berbicara dengan Musa walaupun hana geukalon wajah Musa. Nyan dalil jih geupeugah haba deungon Allah. Watèe Nabi Musa trok bak Baitul Maqdis di Palestina, geuneuk tamong u meuseujid geusôk silop. Nah, geusôk silop, geukheun lé Allah, "Musa, sôk silop Musa, bèk peutamong lam meuseujid." Keunong teguran Musa geusôk silop. "Leubeh mulia rumoh lôn ngon silop gata sôk." Tetapi dikala Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, watèe Nabi Isra dan Mi'raj, geuék Nabi langèt peurtama, langèt keudua, langèt keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, sampoe langèt keutujôh. Na neudupat mi langèt keutujôh? Na neudupat? Di watèe langèt nam. Langèt tujoh na neudupat. Langèt keutujôh, trok langèt tujoh itu geuboh nan deungon teupat, yaitu malaikat muqarrabin. Malaikat ngon deungon Allah Subhanahu wa Taala. Di sampéng nyan na aras. Na aras. Maka na aras nyan geusôk silop Nabi geutanyoe geuék. Geukheun lé Allah, "Muhammad, bèk sôk silop Muhammad, bèk sôk silop Muhammad. Peuék silop Muhammad, leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad." Ha, silop na, silop Nabi leubeh mulia. Dak jeuet sigoe teuk taperingati uroe peuék silop Nabi. Nyan lagèe taperingati, pat dalil hom, pat idong, idong gitu. Mulia silop Nabi. Maka aras, aras artinya kepala, tapi boh na ra'sun, kepala. Maka ada peuduek ulèe, topi bak u, aras ulèe. Meununggu ulèe laén, nunggu bèk neupiké ulèe laén. Ulèe watèe. Teumpat mulia. Ra'sun, aras, teumpat nyang paleng tinggi. Maka geupeugah inan, sehingga geukheun lé Allah, "Muhammad, bèk sôk silop Muhammad, peuék." Leubeh mulia. Nabi Musa bunoe geuyue sôk. Nabi Muhammad geuyue peuék. Sehingga lam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Sikira hana gata, hai Muhammad, sunggoh hana lôn peugöt donya nyoe. Malam nyoe mi bèk nak preh lagu, bak lôn hana lagu. Nyang ka umayah, bak lôn hana lagu. Keupeue teuma lôn hana mampu dapur rekaman. Dapur bata hana lôn. Hana lagu bak lôn. Dia bèk preh-preh lagu. Karena ureueng ladôm jak bak dakwah meunoe. Ladôm jak bak dakwah. Nyoe habéh logika. Ladôm jaban dakwah geuneuk kalon teungku. Nah, nyoe. Malah dong ureueng jak bak dakwah geuneuk kalon teungku. Karena bunoe na komentar na? Na komentar? Nah, dari komentar ke mana? Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia, eunteuk malam, eunteuk malam. Bak teumpat kamoe di Ujong Pacu, na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan oleh mubaligh kita yang bersama, Teungku Ibnu Sa'dan, MS dari Aceh Utara. Meunan diumumkan bunoe, teugepak nyan teungku nyan, kiban jih geuh, keumanö ganteng, kiban, kiban, kiban. Nyan sedang mampu tinggai geuh. Kiban nyan ganteng, kiban, peue raya badan, peue lampu putéh, peue itam buka, tinggai geuh. Nyan ureueng jak bak dakwah. Ladôm meunoe. Ladôm jak bak dakwah. Ladôm geujak deungoe lagu. Ladôm jak bak dakwah deungoe lagu. Meunyoe nak deungoe lagu, bèk keu undang ibeureuhe. Nyan meunyoe dibri beureuhe undang. Iték na. Jirumpok na. Manok na, kaméng na, bak tajak rumoh, pupu keureupok na. Dia painong pih hana keunoe, apartemen na. Rumoh na, mata na, tajak rumoh, subhanallah. Tato beuntuk rubah rumoh. Bak peugah haba, umbong jeuet kodek dulu. Ka, malam nyoe hana lagu. Maka di Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik silom aras, tempat yang mulia, tinggi, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wajar dan pantas taperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti uroe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujak u kota Madinah. Trok bak kota Madinah, Rasulullah geukalon ureueng cukup ramé watée nyan. Geukalon ureueng cukup ramé, cukup ramé, sehingga kheun Rasulullah bak ureueng nyan, Yahudi rupa jih. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé that uroe nyoe?" Maka jijaweueb, "Hai, uroe nyoe yaitu uroe nyang di mana uroe Asyura." Uroe Asyura. Dan lé Rasulullah, "Peue teuma man uroe Asyura nyan?" Hai, uroe Asyura nyan, hai Rasulullah, uroe Asyura nyan yaitu uroe nyang di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan Nabi Allah Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun laknatillah. Uroe Asyura. Maka awaknyan jipuasa bak uroe Asyura. Uroe Asyura. Asyura artinya itu je lah. Itu je. Ka uroe Asyura, uroe keu-10. Asyura, asyaratun 10. Maka wahidun, jikheun. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun lapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Maka beujeuet basa Arab. Beujeuet basa Arab, aneuk-aneuk nak jok beujeuet basa Arab. Karena dia taseumayang dengan bahasa Arab, dumpeue bahasa Arab. Jadi, bak les bahasa Inggris, mandum ureueng bersama itu, peue bahasa Inggris, ujong baju dadu. Nyan tapeuleh dalam bahasa Inggris, 350 ribèe. Sibuleuen 350, 500, taintat aneuk bak les bahasa Inggris. Hayeue that aneuk geutanyoe bahasa Inggris, ujong baju tinggai keupeue, jak peugah haba ngon Teungku Imum. Peugah ngon Teungku Imum. How are you, Teungku Imum? Hana peue kayue, ikei ka deungon Teungku Imum. Dak meurumpok deungon Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Oh, saya name Pak Geuchik lah. Hana ujong baju di rumpun bahasa Inggris, kecuali tajak u Inggris. U Inggris, tajak jeuet bahasa Inggris. U Inggris tajak, jeuet bahasa Inggris. Mam nyang bahasa Arab tu, ujong baju dadu bahasa Arab, taseumayang ngon bahasa Arab. Maka meurunoe bahasa Arab cukup penting. Maka cukup penting lagèe-lagèe beuet jameun, cukup brat penting kan. Bahasa Arab lagèe beuet kitab Damon, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Ada tu Allah, ya? Ana, nahnu. Peureulèe, pat peureulèe teungku? Ni. Cukup brat peureulèe. Maka pemuda-pemuda lam gampông nyoe peugöt. Pak Geuchik peugöt program. Pak Geuchik, dua pemuda peugöt program. Beuna i gampông geutanyoe perlombaan azan. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan tazyin mayét. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan samadiyah. Beuna i gampông geutanyoe yaitu tata cara bagaimana melaksanakan salat jenazah. Cukup penting geutanyoe. Nih, meunyoe teukeudi meuninggai ureueng agam, peue takheun? Allahummaghfir lahu. Meunyoe meuninggai ureueng inong? La. Meunyoe meuninggai dengkiong? Lahé. Meunyoe ureueng agam lahu, meunyoe ureueng inong la, meunyoe ureueng inong dengkiong kan lahé dia. Allahummaghfir lahé. Wa afi wa'fu anha, wa akrim nuzulaha, wa wasi' madkhalaha. Takon. Meunyoe teukeudi maté, nyan setiap pakai ureueng agam ar-rijal, ureueng agam hu. Maka cukup penting. Menanti perlombaan cukup penting. Meuninggai nanti bencong dengan kata, "Ya Allah, maghfir lahé," ka lama. I gampông beuna samadiyah. Di neukalon watèe samadiyah i gampông hana tayue, memang hana tayue. Lheueh tamdang lheueh teulah. Hana tayue samadiyah. Pakon buet-buet teumirèe, kon buet meukurèe, buet teumirèe. Hana tayue, di neukalon watèe taundang-undang nyoe. Kon bermakna singoh bèk undang lé, nyoe undang teutap. Tapi jeuet neukalon sigoe watèe jak samadiyah lé na 50 droe keu Teungku Imum. Teungku Imum tayue bak saban na. Teungku Imum tayue beuh, nyoe samadiyah nyoe keunoe. Keu Teungku Imum gok tadi. Astaghfirullahalazim. Keu ulôn, astaghfirullah. Ka astaghfirullah. Lagèe ureueng maén tadi. Astaghfirullah. Padahai mulai astaghfirullah. Baca astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim awwala wa akhira. Salah itu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Salah. Salah nyan. Keunan tabeuet-tabeuet bak nèk cah nyoe na teuingat ni. Teugeulom teuingat lôn dan teugeulom teuingat droe na teuingat. Teugeulom tabeuet-beuet bak nèk cah nyoe. Keunan. Meunyoe maté ba beumubeue. Maté ta beumeuteuk. Ibu nan deungon kutubu jadin. Ka, ta, ba, da, ja. Meunyoe maté dai beumeuteuk. Maka tabaca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Beumaté deuk. Kheun lé ureueng lakoe, "Oh, mangat that nunggu tinggai pakèk deuk." Bah ureueng hana troh, hana tom geudeh mong geudong deuk, bukan nunggu beuklam yue kheun deuk. Rubaiyat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Deuk. "Allahus samad." Deuk. Kon meunan muphom, bèk peubutoe. Kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Beumeudeuk. Maté ba beumeudeuk. Ulul albab. Beumeubeue. Ka, meunan cara. Di nanggroe teuh samadiyah, teuh undang samadiyah, maka lam gampông beuna perlombaan samadiyah. Astaghfirullahalazim, istighfar. Kon astau. Nyan watèe samadiyah meunyoe digri hana muphom, han keucuek geutanyoe. Nyan kalau watèe samadiyah, astaghfirullah, Teungku Imum, kamoe ka cuek-cuek. Astaghfirullahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang ujong jih. Ulôn nyang mo. Keupeue cicak nyan inan, keupeue lé? Coba cicak nyan, keupeue cicak nyan? Keu lanjut, kok trép Teungku Imum, kok trép Teungku Imum, kok trép Teungku Imum. Hana fokus. Pakon hana fokus? Karena han jeuet teuh. Tapi meunyoe jeuet, contoh lagèe seumayang ni, cukup bahaya meunyoe seumayang. Seumayang dengan usalli ngon sad. Nyoe lôn peubuet lé. Usalli ngon sad, usalli. Sad. Usalli fardhal maghribi. Saja lôn seumayang maghrib lhèe rakaat, usalli. Ma lagèe geutanyoe baroe woe-woe idang ka hék teuh. Baru darah droe tapakai di meukeunah ataupun darah droe di idang tapakai di jakrong, tapakai di yue seumayang. Usalli fardhal, usalli dah keu ngon sin. Memang hana tathèe tanyan, droe takheun ngon usalli ngon sin kon ngon sad, arti sad, salla yasillu, goyang arti jih. Nyoe tapakai ngon sin, goyang arti jih, joget. Ada keuneuk usalli fardal maghribi saja, lôn goyang lhèe rakaat. Peue dapa? Tagoyang lhèe rakaat. Ka. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, jalan nyang teupat. Toh jalan nyang teupat? Ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Jalan nyan talakée. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Neubri, ya Allah, jalan keu kamoe jalan nyang teupat, arti jih. Siratun, arti jih jalan, thoriq. Siratun, ngon sad. Meunyoe teukeudi takheun ngon sin, ihdinas siratal mustaqim, ngon sin takheun, arti jih bieng. Bieng, lampôh bieng. Keupiting. Hék beurapa ngon teuko. Bieng, nak lampôh bieng. Bieng. Watée takheun, "Ihdinas siratal mustaqim," ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Dua dia malaikat hana nyang teupat, mandum ciko. Bieng nyang teupat lagée. Nyan lom, "Rabbighfirli wajburni." "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuampôn dosa lôn. "Rabbighfirli wajburni," neutempée, ya Allah, pat na baca wajburni, warfa'ni, neuangkat lôn, wahdini, neubri peutunyok keu lôn, wa'fu anni, neupeuampôn dosa lôn. Rabbighfirli. Roh meukeun, Rabbighfirli, roh meukeun keu wajburni, wajburni. Dubur arti jih pungo. Rabbighfirli wajburni warfa'ni. Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, neubri pungo, ngon boh teuk, ngon dekat pungo, ngon bae ho kamé. Ya, hati-hati, hati-hati lam seumayang. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innas shalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang mencegah diri dari perbuatan kemungkaran. Uroe Jumat ka lheueh baleueh seumayang Jumat. Uroe Jumat barô lheueh ka seumayang, ka gadôh sidroe, soe jok? Ha? Padahai ureueng seumayang tu meunoe. Bukti, ingat, apabila geutanyoe hana khusyuk lam seumayang, hana beutôi makhrajatil hurufnya, salah tabaca, habéh. Maka Abu Mudi kana, bak puasa-puasa, geupeugah ureueng nyang beuet-beuet bak miet, hanjeuet beuet bak miet, kon maksud jih hanjeuet beuet. Ureueng harôh beuet desya geutanyoe nyang deungoe. Dalam Quran meutuléh, "Bini'mati yanqalibun." Meunan meutuléh lam Quran, baca lé aneuk nyoe, "Bini'mati ayah tanqalibun." Nikmati ayah telepon. Maka han geubi beuet nyan punca desya geutanyoe nyang deungoe, hana tateugor desya meusaboh gampông. Maka han geubi beuet. Maka meunyoe na beuet-beuet, meunyoe ka lagak-lagak su udeb ni hana buet. Nyoe nyang beuet-beuet pane aneuk miet. Nyang beuet-beuet aneuk miet lagèe haba-haba bunoe. Hana takontrol lé geutanyoe, nyang deungoe desya geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ke cerita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Watèe na di Madinah, neukalon ureueng peuramé watèe nyan geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé?" Geujaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura, uroe 10." Ma peue teuma uroe 10 bak buleuen Muharram? Peue teuma inan keujadian? Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kami dan Nabi kami Musa alaihissalam dari kejaran Firaun. Nabi Musa, nyoe ada cerita panjang. Watèe masa nyan, Nabi Musa alaihissalam, watèe masa nyan Firaun, imeulumpoe Firaun. Imeulumpoe Firaun bahwasanya na ureueng singoh sidroe ureueng agam nyang ingin merebut kekuasaan Firaun. Nyan Firaun. Imeulumpoe malam na ureueng nyang kuasai akan kerajaannya, maka beungèh that Firaun icok kekuasaan jih. Asai ka iék gob ka beungèh jih. Padahai ka lheueh saboh semester jih. Ka lheueh saboh periode. Bupeureulèe sidua boh periode hanjeuet keu gob, beungèh mita cara. Maka Firaun Watée nyan ipeugah ahli nujum, "Hai nujum, ci taramal lumpoe lôn putra. Lôn meulumpoe bahwa sijih na ureuëng sidroe aneuk muda singoh akan menghancurkan istanaku, bahkan akan ditenggelamkan ku." Maka itanyong bak para-para nujum, meunoe, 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 meunoe akan lahé. Maka ipeugét peungumuman lé Fir'aun. Peungumuman, ubena prajurit lôn uroe nyoe kupông mandum gampông, nyang na ureuëng-ureuëng mumé mandum poh, nyang na aneuk miet nyang barô lahé, nyang agam poh mandum. Maka ijak awaknyan ipoh mandum. Ipoh, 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 ipoh mandum. Asai mumé-mumé mandum ipoh, bahaya that. Watée masa Nabi Musa, ureuëng agam ipoh. Hana udeb ureuëng agam. Watée masa Nabi Muhammad, watée masa jahiliyah, ureuëng inong ipoh. Ureuëng agam jiudeb. Masa geutanyoe inong agam ipoh, kawan lom. Hayeue dah masa geutanyoe. Maka ureuëng agam ipoh. Maka lahirlah Musa, sehingga singkat cerita geuboh lam saboh, nyoe basa geutanyoe, yaitu lam saboh keranjang, geupiléh, geupiléh, sampai lé geupiléh-piléh nyan, trok paih dikeue istana Firaun. Watée trok dikeue istana Firaun, ihôi lé prajurit. Ihôi lé prajurit, "Bos, ada tong, Bos. Ada tong, Bos." "Peue tong?" "Eh, tong, eh." "Ambil," kheun Firaun, "cok." Jungke-jungke lé prajurit, han trok-trok, han trok-trok, han trok-trok. Watée nyan na hasiah. Hasiah, até lôn cerita kiban hasiah. Watée nyan na hasiah, geujép lé hasiah langsong ijak ata nyan, krak ijak. Ban geucok geupeudeungoe, ban geubuka ka aneuk agam. Nyan aneuk agam dihanyutkan paih di depan istana daripada Firaun, aneuk agam. Kalau nyoe ka lheueh icok sejarah bak Nabi Musa, itu hanya aneuk miet droe. Kan cukup le jinoe masa kan? Bukan hanya ibu lam karton-karton keudroe. Ijok, plak ijok, kheun Nabi, kheun Firaun. "Al-Gojo, cok peudeueng, koh daku." Wah, itarek peudeueng lé Al-Gojo, geukheun lé hasiah. "Bangun. Bangun. Bèk neupoh." "Peue bèk tapoh nyoe, aneuk nyoe keuh nyang akan peuhanco lôn. Aneuk nyoe akan diruntuhkan kerajaan lôn." Mantong ubit, di mana dia runtuh? Mantong ubit jih. Dan tacok keu geutanyoe, tapeulara lé geutanyoe. Tinggai lam istana, tanyoe bi ibu, dumpeue geutanyoe, urusan geutanyoe. Kira-kira ék ipeudok geutanyoe? Tanyoe bi dumpeue-dumpeue, pane jak peureulôh geutanyoe keunoe dia? Ingat keunoe nyoe cit. Keupeue teupoh mata geutanyoe? Baka beurara. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun seulama 30 thon Nabi Musa. Tapi meuturoe hana keu Fir'aun. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun, ié bak Fir'aun, rumoh Fir'aun, mandum 30 thon hana keu Fir'aun. Di tanyoe surah barang nyan. Ijok ata nyan surah. Ka jeuet keu Fir'aun. 30 thon. Maka geucok. Watèe geucok, tadi geupeudong keu teumanoe. Cukup lagak Musa. Cukup lagak Musa. Sehingga bak siuroe Fir'aun cukup ganteng, ka Fir'aun cukup steady lah. Nyoe basa geutanyoe ka na rapat lah. Na rapat, ka steady. Fir'aun cukup panyang janggot jih. Fir'aun janggot, Fir'aun cukup panyang dan cukup lagak janggot Fir'aun. Cukup lagak janggot Fir'aun. Tinggai sumi cukup lagak. Kan Fir'aun watèe geujak-jak teumpat, sigohlom geu-eu Nabi Musa hana geujak lom. Sayang, teuingat keu Musa cukup brat teuingat lagèe geutanyoe keunan mi. Watèe aneuk-aneuk jak, keunan aneuk di rumoh. Geutanyoe, kira-kira ék ipeudok geutanyoe? Tanyoe bi dumpeue-dumpeue, pane jak peureulôh geutanyoe keunoe dia? Ingat keunoe nyoe cit. Keupeue teupoh mata geutanyoe? Baka beurara. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun seulama 30 thon Nabi Musa. Tapi meuturoe hana keu Fir'aun. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun, ié bak Fir'aun, rumoh Fir'aun, mandum 30 thon hana keu Fir'aun. Di tanyoe surah barang nyan. Ijok ata nyan surah. Ka jeuet keu Fir'aun. 30 thon. Maka geucok. Watèe geucok, tadi geupeudong keu teumanoe. Cukup lagak Musa. Cukup lagak Musa. Sehingga bak siuroe Fir'aun cukup ganteng, ka Fir'aun cukup steady lah. Nyoe basa geutanyoe ka na rapat lah. Na rapat, ka sedi. Fir'aun cukup panyang janggot jih. Fir'aun cukup panyang dan cukup lagak janggot Fir'aun. Cukup lagak janggot Fir'aun. Tinggai sumi cukup lagak. Kan Fir'aun watée geujak-jak teumpat, teugalom keu Nabi Musa hana geujak lom. Sayang, teuingat Musa cukup brat teuingat lagée geutanyoe kana mi. Watée aneuk-aneuk jak kana aneuk di rumoh. Watée kana aneuk di rumoh ataupun geutanyoe ayah nyang na aneuk di rumoh, watée aneuk jak ka takot. Lé, lôn jak lé beuh, dadah, kiss bang. Kana geutanyoe sigoe-goe meunan ngon aneuk di mana? Fir'aun pih meunan ngon Nabi Musa. Asai kalon guru Musa. Hana keunong. Maka geujak geujeuet lam ayôn, ayôn Musa. Lam ayôn Nabi Musa watée nyan geujeuet, krup geutarek janggot Fir'aun. Krup geutarek janggot Fir'aun, meuté-té Fir'aun, mirah muka Fir'aun. Keuneuk ma geutarek janggot kai. Teumeunak Fir'aun. Ka tem tarek janggot, ka kurang aja, ka mungong, ka beungéh Fir'aun. Sabat Fir'aun hantom sakét. Fir'aun seulama udeb hantom sakét meusigoe pih, keucuali watée tarek lé Nabi Musa. Yo, di sini hantom sakét geutanyoe. Maka geutanyoe na sakét, tanyoe watée na sakét, maka jih Musa, maka Fir'aun jih mengaku dirinya sebagai Tuhan, jiseumbah droe. Pakon hantom sakét. Neumeunyoe dikeue geutanyoe, geupeugah sakét lé Allah na hikmah. Neueu ada sakét, geutanyoe peugah sakét, "Ya Allah, ya Allah, sakét that, ya Allah, sakét that." Nyan meunyoe dikeue meutunggu tangai. Nyan tunggu-tunggu tangai meunan, "Ya Allah, sakét that, ya Allah, ya Allah, peugah sakét that. Ya Allah, ya Allah." Allah babah tetapi watée sakét ingat keu Allah. Lagée droe nyoe watée melahirkan keu meunan. Cukup sakét nyoe watée melahirkan, Allah pula. Lam guri nyang Allah pula, cukup umat tu nyoe Allah pula. Cukup sakét that ni. Tapi watée nyan takheun, "Ya Allah, ya Allah." Nyan dikeue na beuet laju, "Ya Allah." Nyan hana deungoe, teuingat keu mak tadi, "Mak, mak oh, mak oh." Mak dia dah. Hantom dahôi ayat beulakon. Ya, lakoe, oh, hana. Sabé dahôi, "Mak oh, mak oh." Jadi nyang sampéng kiban lom. Hale kaseb, kaseb. Tengok awai kan nyan. Keukai deh. Meunan di Fir'aun. Krup geutarek bak Fir'aun. Meuté-té Fir'aun. Mirah muka dalam jantong mendidih Fir'aun. Aki-aki meutat-tat Fir'aun. Kheun lam Fir'aun. Ai gojo. Cok peudeueng. Tak aneuk manyak nyoe. Paham Fir'aun. Watée nyan trok lom Asia. Preh, trok lom Asia. Pakon lé karu that. Peue pakon, pakon? Jih tarek janggot lôn peusakét. Hai aneuk miet. Memang jih aneuk miet, tapi buet mubuet ayah aneuk miet. Peue brat sakét tarek. Jih aneuk miet hai teupeu-teupeu. Hana han patéh meunoe. Ci neucok saboh, dua boh talam. Neupeuduek apui. Apui bara, batée ubé-ubé nyan apui, ngon méuh. Neueu soe ipiléh. Meunyoe aneuk nyoe ipiléh méuh, neukoh dapu ka keukoh. Tapi meunyoe aneuk nyoe icok apui, padi jih aneuk miet hana debu. Maka Nabi Musa di kala nyan geupeuleueh. Geudeungoe, beutôi jeuet di lagée haba gata. Cok peuduek dua boh teuk. Talam nyan bahasa nyoe. Inoe peue ikheun? Tabak. Ha, tabak. Ladôm na cit ikheun tabak beusi. Yue, macam. Nyang lagée-lagée cawa-cawa kuah di gampông ureueng peue ikheun na. Aweuek, oh, sabang di gampông ureueng, bukée na cangkong. Ka. Watée nyan, ipeuduek dua boh teumpat, sreng-sreng peuduek dua boh teumpat. Jak Fir'aun geuh, sreng geuh Fir'aun geuh. Geucok, geuneuk cok lé Fir'aun watée nyan méuh, geudapih lé malaikat, srap geudapih lé malaikat, plup geucok méuh, srap geucok lam bak, meukrik Nabi Musa nyan geuklik. Huh, geuklik Nabi Musa. Huh. Teuglom lam bak Nabi Musa. Watée geuklik Nabi Musa baru geucok. Watée geurintak jaroe pakon hana sakét. Karena nyan adalah ibadah. Watée geurintak jaroe Nabi Musa, janggot Nabi Musa bunoe keu ibadah. Cuma bunoe ibadah. Pakon Musa berani mengatakan dirinya sebagai Tuhan ibadah. Ibadah geutanyoe. Maka hana geutot. Pakon Nabi Musa geupajoh apui? Karena dalam satu sejarah mengatakan Nabi Musa pernah berkata, "Ayah sigoe tok," keu Fir'aun. Maka tutong abah, karena hana layak kheun ayah keu Fir'aun. Maka itarek janggot nyan geukira ibadah, geukira geubri pahala lé Allah Taala, sehingga hana geubri sapeue, hana geubri sehat, hana geubri sakét watée nyan. Pada tarek teuga geutarek geubri keukuatan lé Allah. Pakon? Tarek janggot ureueng maksiet. Tapi meunyoe teukeudi panyang-panyang janggot, Nyang peugah mulod han jeuet bid'ah. Nyang peugah taraweh lapan, nyang peugah samadiyah han trok Yasin, nyan beuteuga neutari bak nyang nyan. Beubeujeuet neutari. Kadang jih babah thon neupo. Geubri pahala lé Allah. Tarék janggot ureueng mak. Di bèk na tarék janggot kèe malam nyoe. Dia madang. Ka. Watèe nyan Nabi Musa, singkat cerita. Watèe nyan Nabi Musa geudakwah. Geudakwah Nabi Musa dalam istana. Geudakwah Fir'aun, ka rayeuk Nabi Musa geudakwah, geudakwah ayah geuh, beungèh geuh. Maka Fir'aun kok beungèh keu ureueng dakwah. Nyan Fir'aun. Fir'aun cukôp brat beungèh keu ureueng duek dakwah. Dan keu ureueng dakwah cukôp beungèh Fir'aun. Fir'aun awai, Fir'aun jinoe hana. Cukôp brat beungèh. Maka lé beungèh nyan ikheun. Jadi, jak poh Nabi Musa. Maka kheun Nabi Musa, "Wahai kawöm lôn nyang ikot-ikot sajan lôn, uroe nyoe hana cara lé geutanyoe. Geutanyoe ikeupông lé Fir'aun, tanyoe tuah plueng." Maka plueng dari istana. Plueng, bang, plueng, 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 plak. Di idéh di kuta blang. Babah laôt idéh teudong. Teudong Nabi Musa bak babah laôt. Bak laôt teudong Nabi Musa, teuingat mata plueng. Keu lé ngon geuh Musa ngon lom. Pohon lom keu laôt. Pohon lom. Maki banjara, doa bak Allah, "Ya Allah, Nabi, ya Allah, keuseulamatan." Geukheun lé Allah, "Musa, idrib kal hajar." Geujok puam gupèh. Tungkat beukah, suak beukah laôt. Geujak Nabi Musa. Prèng geujak Nabi Musa, trok bak teungoh-teungoh laôt, trok Fir'aun bak binéh laôt, ikalon Fir'aun. Cukôp lagak jalan nyoe. Péng pane peugöt nyoe. Hana lakèe idin bak lôn, soe kudrop-drop nyan, pupèng, pupèng BPD, pupèng BLT. Pupèng ipeugöt jalan hana lakèe idin bak lôn, lagak jalan tupai. Soe kontraktor. Maka geuplueng Musa. Wah, geuplueng Musa. Maka dikejar lé pasukan Fir'aun. Maka trok bak teungoh laôt. Kawöm Nabi Musa ka lewat. Blah déh, kheun lom Allah, "Musa, péh tongkat sigoe teuk." Bur. Hoi teng. Keudéh, keudéh, keudéh lewat mantong. Ka. Purtum péh sigoe teuk. Nab di laôt lagèe that lom. Maka tenggelam Fir'aun. Hidup itu lawan Fir'aun. Amantu billah. Amantu bila Musa. Harun buat kemenangan. Buat ke? Kau ureueng buet kau meunan. Di situ, "Amantu billah," lôn meuiman keu Allah, "wa amantu ila Musa wa Harun." Lôn meuiman keu Musa ngon Harun. Lôn meuiman. Ingat keu malaikat nyoe, nyoe kiban cara nyoe. Kiban cara kutarék, awai bunoe ka geuyue tarék, nyoe kiban cara kutarék, nyoe ka meuiman nyoe. Ya Allah, Fir'aun ya Allah, kiban? Kai meuucab, kai meuiman keu droeneuh. Hai, malaikat, uroe nyoe hana lôn teurimong lé tobat Fir'aun. Tarék nyawa. Krup tarék Fir'aun. Hana geuteurimong taubat. Tapi umat Muhammad, sebesar apapun dosanya, umat Muhammad geutanyoe, ubena dosa teuh, cukup le dosa teuh. Sigohlom, la yamutu illa gharghar. Sigohlom trok nyawöng bak marèh teuh, mantong geuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Umat Nabi Musa, yaitu Fir'aun, maté teunggelam sehingga han itong lé bumoe Fir'aun. Meuapong-apong, meuapong-apong, meuapong-apong sampai u binéh laôt, han itong lé bumoe. Sehingga icok iboh formalin. Icok iboh formalin, ipeugöt peungawét, sehingga na idéh jinoe di dalam museum nyang na di Mesir. Meunyoe dibri na péng, jak sigoe na tahu. Kan ka? Oh, meunan nyoe. Ha, kheun Nabi. Oh, meunan ceurita nyoe. Nyoe meunan. Oh, patôt. Hana patôt awak kah hai Yahudi nyang puasa. Leubeh patôt lôn nyang berpuasa, kheun Nabi Rasulullah. Kheun Nabi Muhammad, leubeh patôt lôn. Maka Nabi geupuasa uroe Asyura. Bék saban geutanyoe ngon awak Yahudi, Tasu'a ngon Asyura. 19 dan 10, ataupun 10 dan 11. kiblah. Bék saban geutanyoe ngon awak Yahudi. Yahudi puasa uroe Asyura. Maka pantas, awak Yahudi nyan Yahudi diperingati, bahkan dipuasa. Dipuasa, sehingga dipuasa untuk mengenang bagaimana perjuangan Musa diselamatkan oleh Allah dalam kejaran Firaun laknatillah. Hadirin wal hadirat, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe wajar dan pantas. Man Teungku, Nabi na geurayakan lahé droe? Na lom pertanyaan meunan. Meutuléh dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi rahimallahu taala. Pas uroe sahabat tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, limadza tasum fi hadzal yaum?" Ya Rasulullah, pakon droen puasa uroe Senin? Pakon droen Rasulullah neupuasa uroe Senin? Geujaweueb lé Rasulullah, "Wulidtu fi yaumis isnain." Lôn lahé bak uroe Senin. Maka beureukat lôn lahé bak uroe Senin, lôn puasa uroe Senin. Nyan Nabi lahé keu uroe Senin. Geurayakan lahé droe. Maka lagée geutanyoe keunan rayakan lahé aneuk. Lahé aneuk keunan rayakan lom, tabloe kueh geutanyoe tarayakan. Bahkan geutanyoe rayakan nyan hana soe peugah bid'ah. Lahé aneuk tabloe kueh nyang kaya-kaya. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad watée nyan lam peunjara. Watée Raffi Ahmad nyan jak arah ni. Ilôn jak, ilôn duek kado, ilôn buat mé kado, tulak lôn habéh limong bawa lôn. Raffi Ahmad lam peunjara dirayakan ulang tahun. Dirayakan ulang tahun. Anang Hermansyah nyan turi ni. Anang Hermansyah, peurumoh Ashanti. Lakoe si Ashanti, awai jih meukawen ngon Krisdayanti. Na neujak arah? Hana habéh. Meudaho hana leupah lé lôn. Anang Hermansyah dirayakan ulang tahun. Udah kueh raya. Hana ureueng peugah bid'ah lahé Nabi, kai peugah bid'ah hana rayakan. Bahkan bak teumpat geutanyoe laén-laén macam. Nyang kaya-kaya bloe kueh tu. Teuk kueh, teuk kueh. Peugöt kueh, peuduek lilin. Kheun lé nyan. Bahasa Inggris. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lheueh pajan geuyue lé tu nyan. Disambung bahasa Indonesia. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ingoh bék lilin. Bloe di listrik tu. Tiup listriknya. Tiup listriknya. Tiup listriknya sekarang juga, sekarang juga. Keu ureueng lakoe likot. Teusét leubonya. Teusét leubonya. Hai listrik tayue biet. Oh, maté. Kawai maté, kawai maté. Hai listrik teupeu. Potong kuehnya, ka potong kueh. Nyan lheueh hana soe peugah bid'ah. Lahé Nabi ka ureueng peugah bid'ah. Bu-bu droe teuh. Pisang-pisang droe teuh, kueh-kueh droe teuh, manok-manok droe teuh, iték-iték droe teuh, ka ijak peugah awaknyan bid'ah. Óh lheueh nyan, lahé Nabi. Nabi geurayakan uroe lahé droe, uroe Senin. Mulia that Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé ateueh rhueng bumoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utus gata, hai Muhammad, keucuali rahmat sekalian alam. Rahmat bagi manusia, dia rahmat, bagi binatang juga rahmat. Maka lahé Nabi jeuet keu rahmat. Maka lam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Seukira bukan gara-gara gata, hai Muhammad, hana lôn peugöt donya. Tinggai kheun lé ureueng nyoe. Maka keu harôh taturi lé geutanyoe. Harôh taturi lé geutanyoe. Tho Rasulullah nyan harôh taturi. Harôh taturi, harôh taturi bagaimana perjuangan Rasulullah. Tho Rasulullah nyan. Bèk hana meusoe-soe ka jeuet keu Nabi lé nyoe. Tho Nabi Muhammad. Tho turunan droe beutaturi lé geutanyoe. Maka harôh taturi, "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka dia sering sebut namanya. Karena ikheun lé si Emi. Emi Sur nyang na di Malaysia, na kan leupah-leupah Emi Malaysia? Hana. Ikheun lé Emi Sur. Demi cintaku padamu. Ke gunung ku ikut denganmu, walau harus berpisah jiwa dan raga. Ya, ni. Dèh pisah jiwa ngon raga. Jiwa ngon raga. Buet uroe gèe-gèe meunoe. Buet uroe gèe-gèe eungkôt. Karena dicinta, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu," barang siapa yang cinta sesuatu sering sebutnya, galak sidroe ureueng inong. Dari uroe Sabtu, dari uroe Senin sampai uroe Sabtu. Imita péng meusalok, imita péng. Sering disebut-sebut namanya. Sehingga bak uroe Minggu, raga-raga ipinah. Ipeuduek raga éh laén. Nyan demi cinta. Maka cinta butuh pengorban. Kalau sudah berbicara tentang cinta, otomatis harus ada pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. Aku cinta kamu. Kita juga lagu. Aku rindu kamu, jiwa ini, raga ini, semuanya untukmu. Raga-raga ayo tu. Mandum itu demi cinta. Sidroe aneuk inong. Meuduri bak poh 2 malam deungon hana meu-oh buka Facebook. Poh 2 malam buka Facebook, ni agam pi mantong sandrong sidroe teuk sidroe dua. Bak buka Facebook poh 2 malam kai WA inbox. Assalamualaikum. Ya agam. Waalaikumsalam, bak WA. Dah inbox. Waalaikumsalam. Soe nan? Nan lôn, Ani. Ani. Droeneuh, nan Zakaria. Boh peugah Zakaria, beugaul tangan, nan lôn Jack. Hana hi baju. Pat tinggai droeneuh? Ani lôn tinggai di Ujong Bacu. Kenapa? Dalam mana kenapa? Lôn mantong sidroe. Nyan poh 2 malam trép tangan tuan. Poh 2 malam, sampai teungoh muak, sampai lusa, hingga telepon. Watèe ka telepon, halo, assalamualaikum, ka deungoe su. 3 malam, simalam ibalah WA. 2 malam hana ibalah lé lé si inong nyan. 3 malam hana ibalah lé. Bak keupeuet malam barô ibalah. Halo, pakon hana balah WA lôn? Hana pulsa, Bang, kirim dong. Hana pulsa, yue kirim dong. Kon 100, 100 dong yue kirim. Di geutanyoe agam péng 50 ribèe putéh Honda dari inoe teubiet keudéh Krueng Manè. Poh 3 malam, hana ponsel inan ujong baju, ujong keudéh Krueng Manè. Pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. Jangan bilang cinta kepada Nabi kalau nggak ada perjuangan. Bèk tapeugah, bèk tapeugah keunoe cinta keu Nabi. Bukti hana. Iran na bukti cinta keu Nabi? Na bukti Nabi meunan? Padum boh Nabi manok? 30 boh. 30 boh. Nyan cinta keu Nabi. Kadang along, cukup lah, along cukup lah cinta keu Nabi. Udah nyang padum boh Nabi manok? Dua boh. Bri sisaboh teungku. Apa? Hana na teungku, watèe kulét lét manok watèe. Kulét lét manok teungku ikoh dah, pum, ipok dah dah. Ka tubuh prek-prek usie keu Nabi. Manok capi usie keu Nabi. Nyan peugah lom duek lam seupôt, "Ya Allah, memang kusie manok. Bapak pun tamong syurga." Eh, tamong dua boh manok. Eh, tamong kira-kira, tasie manok, dua boh tamong syurga kira-kira. Secara akai kita, eh, tamong. Peugah tadi banding dia. Sidroe hakim geuputuskan keu sidroe ureueng, yaitu hukuman penjara minimal 5 tahun dengan denda 100 juta. Denda 100 juta. Jak, jak saboh hakim. "Hai Pak Hakim, bèk 5 thôn, Pak Hakim, 3 thôn mantong, Pak Hakim, 2 thôn bali. Tunjok péng keu droeneuh 2 M." Kiban 6 M, neutem 2 M utang mantong. Neutem 2 M. Nyan kan jarak saboh keunoe na 2 M. Tapi watèe geuputuskan lé hakim, 5 thôn penjara dengan denda 100 juta rupiah. Jak bak hakim, "Teungku hakim, bak lôn dua boh manok, Teungku hakim, manok agam." Cukup teuka, meuleueng itu. Nyan kira-kira, peue tamah, peue kureueng? Oh, ngalong keu mayang limong tamah 30, dah 30 thôn. Hana sesuai antara talakèe ngon tajok, hana sesuai. Talakèe bak Allah, beumeudeume rahmat. Talakèe bak Allah, beumeudeume syafaat Nabi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi jeuet rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singkat cerita lôn peugah. Hana lôn peugah dari awai, singkat mantong cerita nyoe jeuem ka poh 11. Nabi Muhammad 50 thon, 50 uroe, sigohlom lahé Nabi saboh keujadian, saboh peristiwa, yaitu nyang jiboh nan deungon, yaitu tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. 50 uroe sigohlom lahé Nabi. Maka lahé Nabi, Nabi Umu Nabi dalam kandungan 2 thon, wafeuet ayah droeneuh. Soe nan ayah? Ayah Nabi Abdullah. Meuninggai di nanggroe Syam. Jiôh antara kota Madinah, kota Mekah, deungon nanggroe Syam 100 kilometer. Nyan inoe mungken sampai trok u Beureunuen. Jiôh bak peujuangan, bak peudagangan, geumé bahan, geumé barang, geumudoe barang lé Abdullah. Sehingga meuninggai 2 buleuen Nabi dalam kandungan. Mak Nabi mumé saban lagèe geutanyoe di 9 buleuen 10 uroe. Saban lagèe droeneuh mumé 9 buleuen 10 uroe, saban. Cuma cara prosesnya yang berbeda. Nabi hana sakét, mak Nabi hana sakét. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Hana geurasa beuban. Buleuen phon, Nabi Adam alaihissalam geupeugah, "Aminah, lam pruet gata rahmatan lil alamin. Aminah," trok nabi-nabi, Nabi Idris, Nabi, ramé trok nabi. Saban 9 buleuen geuhibur Aminah. Saban. Tapi meunyoe dibri mumé geude 9 buleuen 10 uroe beda proses jih. Cukup brat beda ngon tanyoe mak. Tapi geutanyoe kan geupeugah lagu dalam lagu nyan, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong makanan gompa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh makanan gompa, bunoe buleuen nyang peuet le that bu hawa. Buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Geutanyoe ipeugah keu lagu, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata. Meunyoe meukawen seucara syariat, seucara syariat nyang dianjurkan, nyang teukeudi proses, buleuen phon hana meuteuntèe. Buleuen nyang keulhèe barô nyata. Man teungku gampông lôn na teungku barô 2 buleuen je, barô 2 buleuen meukawen ka 7 buleuen teungku, nyan laén. Nyan laén na. Man teungku jih kawen lari teungku, pane ék tiep-tiep jih geutanyoe. Meunyoe normal cara meukawen, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Nyang buleuen keupeuet geutanyoe ka ramé soe tanyong. Nyang likot rumoh ka. Kheun kak ni, kak na, kak ya. Alhamdulillah, kak. Padum buleuen ka? Ka lhèe. Nyang beugot nyan bèk neupajoh nyang tajam-tajam, parang, cangkôi, geugajoh bèk neupajoh. Hai mana di boh aneuk tapèh neubi pajoh. Buleuen nyang keupeuet, ramé soe tanyong. Buleuen nyang keulimong, le that bu hawa geutanyoe mi. Tineukalon peurumoh geutanyoe, buleuen nyang keulimong le that bu hawa. Teungoh musém boh mamplam, hawa di rambot. Teungoh musém boh rambot, hawa di keuboh drien. Teungoh malam ka hawa di keusabon lempoi. Macam hawa tu. Hawa di keuboh nyang beupoh-poh lhèe malam, beukamoe agam ék laju mamplam. Abéh jindrop gob han rhot saboh. Ijah kamoe sidak jakrong ék mamplam. Hawa mamplam poh 3 malam teupaksa kheun lom. Hana blok han tem pot mamplam poh blok awak nyan singoh kah, singoh, singoh, singoh meunyoe dibri aneuk nyoe, aneuk nyoe rhoi babah singoh, bèk blah singoh, bèk blah singoh. Kamoe agam kan data tu. Ka bèrèh bèk karu singoh lé gob. Jak kamoe truk mamplam, up, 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 truk. Abéh pageue nyan ragom saboh dan le. Ijah sidak jakrong ék mamplam. Ék mamplam, pram ramah cukôp raya boh, pram keumakam pun teuga. Nyang phôn-phôn di kampung Teuga, reumah sigoe ka boh plang, pot dua boh. Ék poh 3, treun poh 5. Treun poh 5, woe rumoh meujeugét pahlawan geutanyoe. Hai geutanyoe agam keu pahlawan, prak woe rumoh teuntang keu pahlawan nyoe. Hai geutanyoe ka teutem pengorbanan, cinta butuhkan pengorbanan. Jak woe, ha, lanjut rumoh, ha, hawa bang. No hak bang, kamu ulée han. Kurang ajar. Hai lé, poh 5 gapo. Nyang malam singoh, ka awai lom boh jamé labu. Nyang musim boh jamé kaca, ka awai boh jamé labu. Awai boh jamé labu. Tinggai inoe ujong baju, pak idée inoe. Pak idée bubohan, pak, ka geudeh goh Nabi Ibrahim Tuhan. Ubajak dua. Nyang poh 3 malam ka ujong awai boh jamé, boh jamé labu. Nampak boh jamé kaca, na, hana kaca, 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 likot pinah, hai. Lôn hai, lôn boh meulabée bu. Bu pudé boh na uplak jak ka depan. Na meulabée laboh tu. Ada na meusikilo. Oh, ma tu kuban apa yang pada tanyoe. Ada na tapi ubi dia kena jak. Bu pudé boh na ubi dia jak. Trok ubi dia, trok ubi dia gelas. Na boh, na boh na jambe laboh. Oh, ma na, na tunggu kabeh. Pan tanyoe. Bu pudé boh na laboh jak kena pun mai. Hana tu dah bu kuta lo. Hai, bu pudé boh na gitu. Oh, laboh jak. Geupuwoe bang menyambe laboh 3 minggu, meujeukot lam pahlawan. Padahai ka ada laju ka hai dah, maka meunan ureueng inong. Buleuen nyang keulimong lintap hawa, buleuen nyang keunan sakét lam tuboh. Buleuen nyang keutujôh ka makanan bak-bak. Ka ramé makanan lé mak geutanyoe. Ka geupeutuyuek lôn, irong kumbong peuke pulung, peuke lôn di gati awai. Meuku lé awai, hai nunggu. Nyang singoh rencana tadi peutuyuek lôn. Ke ka tadi, kubra tadi, peuke peutuyuek. Padahai kon lôn nyan. Hana muphom droe kawai, peutuyuek lôn. Nyang mé khauri geutanyoe numpuk ka duek baju khauri. Buleuen nyang keutujôh, buleuen nyang keulapan, sakét lam buleuen, buleuen sikureueng lahé u luwa. Lahé geutanyoe butuh pengorbanan juga. Watée lahé geutanyoe. Di negara watée lahé geutanyoe. Watée lahé geutanyoe pengorbanan luar biasa negara mak geutanyoe. Cukup hék watée lahé, nyang pulom cukup hék dah. Pulom lahé han jituet-tuet watée lahé. Ha, ha, thé. Wahai Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah bidan gampông. Hei Kak Cah, poh 3 malam. Kak Cah. Assalamualaikum, Kak Cah. Waalaikumsalam, Putra. Nyoe peurumoh droe, koi pai, hana meudoa pih, hana meudoa pih, ka jih datang lagée kini jak droe, ni garang sidroe puléh. Oke, geujak Kak Cah, ureueng Kak Cah, nek Cah. Lampu hana rumoh bagi jilok-jilok jaroe geubuka, krum rhot padé. Rhot pintoe, pintoe pane, pintoe jameun ka ikat ija, geutarék-tarék. Alah, pintoe keudua ka tem rhot. Dudoe geucok bajée geujilok, seurat geujilok ngon geumat-mat han trok-trok, ya padahai ka langsung rhot geucok bajée kutang. Hai hana lampu. Geudok-dok. Geukheun lé Bang Lam, "Hai, Kak Tiam, Kak Tiam." Kapreh, dia tengah kumita bajée, hana kulupat, ka ada bajée. Weh, dengeng. Dengeng, na dari inoe kuda bulan lupa, weh, dengeng. Pengorbanan ureueng chik luar biasa, kan, weh, dengeng. Kurang iet, kurang iet, kurang iet, iet, kurang at, kurang iet, kurang at, kurang iet, iet, kurang at, kurang iet, kurang at, kurang iet. Tuak, bila nanti, weh, nanti lo. Trok ke rumah Kak Cah. Trok bak nyan, nek Cah, na keukalon. Oh, nyoe ka mulai nyoe. Kiban mulai, nyoe kon droe ka gob. Oh, gob. Bunoe droe gob? Bunoe droe nyoe ka gob. Cok jampli. Geucok jampli, jampli. Jampli kléng, geuteuk. Jampli kléng, geuteuk. Jangankan geutanyoe kaméng lagée ini. Udeh mata, geuteuk. Krek, geuteuk. Geuduek lam teupok ka, nek Cah. Ka rumoh nek Cah. Pajôh di barat, pajôh di siti. Peue lagée? Nyan nek Cah ka nutu. Sinyak nyan, na tapakai, na tabang keu bini. Beuputéh pa, beuputéh bibi, beuputéh mata, beuputéh gaki-gaki. Sinyak nyoe na saboh keubiri. Kaôi, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi, bibi. Pat na mita meunyoe ka tacalon sambrot. Plak lahé, beudôh lé keuneuk jak, plak lahé. Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah. Ka lahé geutanyoe, beukeu lé neuk jak, peuék droe. Nyoe ka banjir darah, jok darah prek bajok aneuk. Biasa meugeudang lé kan. Darah aneuk, kipang kiwa, bokit dip, bokit dip aneuk agam. Uma aneuk nyoe cukup lagak. Iya, droe-droe lagèe ayah. Hi. Inang sab. Nah, bagi dia jauh-jauh, kru gede, dia hidup hom dia kayu. Nyan pengorbanan ini kala. Kiban pengorbanan. Rasulullah, 3 buleuen trok malaikat, 2 buleuen lam kandungan. Maka watèe nyan lahé Rasulullah, singkat cerita lahé Rasulullah. Watèe lahé Rasulullah trok dua droe bidan ni. Watèe lahé Rasulullah trok dua droe bidan. Ada soe ni, soe bidan? Soe bidan ni? Dewi Persik, peue meunan? Peue Dewi Persik di Jakarta? Soe? Asiah dan Maryam. Lam kitab aneuk dikir geutanyoe keuneuk baca, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wal Maryam." Dikala lahé Rasulullah, troklah dua droe bidan, Asiah dan Maryam. Maryam, kon Maryam, Maryam ni. Maryam, ibu daripada Nabi Isa, hana ayah. Allah Ta'ala neubuet Ruhul Qudus geujaga Maryam nyang taat kepada Allah Ta'ala, nyang taat. Maka trok Maryam. Maryam itu adalah mama, ibu daripada Nabiullah Isa alaihissalam. Nabiullah Isa alaihissalam, watèe nyan lahé, hana ayah. Yahudi beungèh that, jak tanyong bak Maryam. "Maryam, nyoe teupeue aneuk? Nyoe teupeue aneuk? Toh lakoe keuh, toh nyoe, toh jéh?" Sehingga geujaweueb lé Nabi Allah Isa lam ayat dengan izin Allah, "Lôn Allah nyang peugöt. Khalaqtullah, Allah nyang peugöt lôn." Nyan mak Nabi Musa alaihissalam. Maka hana lé masa nyan jinoe. Bèk tapeusaban-saban ngon watèe masa Nabi Musa, mak Isa alaihissalam han saban. Ban ka hana ayah, han deuek ka geurasai nyoe aneuk lagèe geubri lé Allah hana ayah. Hana nyan, khusus keu Nabi Isa. Kemudian Asiah. Asiah nyan soe? Yaitu peurumoh Fir'aun. Timbul pertanyaan, pakon meukawen ngon Fir'aun, pakon trok nyan? Dan sejarah mengatakan Asiah. Karena Fir'aun, akai Fir'aun lom peugah. Akai Fir'aun ata ureueng inong-ureueng inong nyang lagak-lagak mandum jimeukawen keu jih. Sabab Fir'aun le péng, Fir'aun kaya, ata nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Mandum meukawen keu jih, teumasuk Asiah. Asiah ureueng taat kepada Allah. Meudoa, "Ya Allah, lôn ka lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga keuhormatan lôn, ya Allah." Maka geujaga. Maka Asiah watèe Fir'aun ni, badan ék ni deungoe mi. Bunoe janji ngon Pak Camat boh dua. Nyoe awai mantong. Fir'aun watèe pakat berhubungan intim, nyoe basa kitab jima, bersetubuh tubuh dengan Asiah. Karena dua boh versi. Nyang pertama, Asiah hantom pernah geuéh ngon Fir'aun, Asiah asli. Watèe peuéh ngon Fir'aun, geuangkat lé Allah, geujok Asiah rakitan. Man rakitan, geunoe keudroe. Asiah rakitan, syaitan geupeugöt. Asiah rakitan, tatimbak nyan meusutan. Lagèe budé geutanyoe jameun, keunan tatimbak, tarok-rok 20 goe sineuk tibak, céh, pleh, itu teuheuet budé. Nyan budé mubuk, keunan jameun nyan. Meunoe cit, Asiah. Lam saboh seujarah teuk, Asiah até geupakat lé Fir'aun, kheun lé Fir'aun, "Asiah, eh Asiah, na lôn bangon. Malam singoh geutanyoe meunoe." "Gèt," kheun Asiah, "gèt." Maka watèe nyan, tamong lam ka seupôt lé-lé bu nyang basa geutanyoe tamong lam kama. Watèe tamong lam kama, Asiah ka duduek ateueh kasô. Ka duduek ateueh kasô Asiah, ka duduek ateueh kasô. Watèe geutamong Fir'aun lam kama, plak, bèe cukôp mangat bèe. Bèe lam kama cukôp mangat. Cukôp mangat that-that bèe, meuapi-api Fir'aun, meuapi-api, meuapi-api. Lagèe tieng banja dua bak, mutung rubah. Rubah Fir'aun jaga singoh beungoh. Jaga singoh beungoh. Bèe peue, bèe wangi, minyeuk kasturi geupeudreun lé Allah, bèe Asiah. Geutanyoe meunanti, watèe tatamong lam kama, watèe tatamong lam kama, na, geutanyoe tatamong lam kama, meuapi, meuapi, puang rubah. Geutanyoe apa, peue bèe, bèe kèe, padahai bèe teumeukam rumoh. Kon ubak bèe mangat bèe, bèe teumeukam rumoh tu. Dak lôn malam pat bèe bagi dikô, pat bèe bagi dikô, ban dak lôn. Wah, dak bagi peurumoh binoe, kau bèe teucari mon lagi. Aku inan bèe. Geutanyoe pingsan tadi kan bèe mangat. Hai ni, meutuléh di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani. Ureueng inong sunnah hias droe lhèe boh teumpat. Nyan ingat beutôi. Malam nyoe nyan mantong. Ureueng inong sunnah hias droe lhèe boh teumpat. Nyang peurtama, dikala suami beurangkat dalam peurantauan. Dikala suami pulang dari peurantauan. Lakoe geutanyoe, nyang na keureuja i Medan, nyang jak Malaysia, nyang na jak keudeh u Malaysia seterusnya. Bahkan, geutanyoe han jeuet tapuasa sunnah sigohlom idin lakoe. Reuncana taneuk puasa uroe Senin. Nyan tuan lagèe idin bak lakoe. Karena cit lakoe geutanyoe ka 3 minggu ureueng puasa, geuneuk buka bak uroe Senin ka tapuasa geutanyoe. Lakoe geutanyoe ka 3 minggu ka geujak-jak bak moto. Bah geuwoe bak uroe Senin, geutanyoe teuga jih geutanyoe, teuka tapuasa geutanyoe. Dosa huköm lagèe idin. Sunnah harus lakèe idin bak lakoe. Ka, sunnah hias droe dikala suami pulang dari perantauan. Watèe woe lakoe geutanyoe, tanyoe mi beulagak. Lakoe geutanyoe keuneuk woe ka sit merantau, ka sit buleuen, nyan beulagak geutanyoe. Nyan bajèe-bajèe beulagak, bulèe-bulèe beuti, oh, mandum yue. Nyan bajèe bubèrèh di muka-muka, bubèrèh beulagak, aju beustedi, bubèrèh. Plak, até trok lakoe geutanyoe bak rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muah. Ah, cium bak jaroe lé. Keunong bèk keu latét. Ya Allah, cukup lagak manam nyan droe mantong beureh lhèe buleuen ka kuubah, ya Allah, cukup lagak mantong meugeudeh-geudeh, ya Allah. Cukup lagak mantong, ya Allah. Teunang. Nyoe boh pane ni, na lakoe woe jiôh geuhnyan lé ngon bungong. Bungong ngon bak leubeh. Di bak leubeh dua nyan macam nan. Janda bolong. Janda robek. Janda dua anak. Janda macam nan bungong. Perai nyang bungong, bungong bak leubeh. Bak leubeh. Bahkan di Aceh Timu na geuteukat dua boleh juga macam bungong. Geuteukat lawak jadi bungong ngon bungong tu budaya. Maka lakoe woe geutanyoe hana. Lakoe hana. Teupat geutanyoe kau cumbak sirèh gob dalam bungong. Nyang peuting-peuting aju. Nyang peuék bak Facebook, Facebook aju. Nyang peuék aju. Hai guys, nampak ulôn bungong guys. Tinggai di ujong baju, ék leubo guys. Tinggai di ujong baju guys. Bèk lé meunan geutanyoe. Watèe woe lakoe meunan geutanyoe. Keudua, jinoe nyoe ata 2020 droe neugadée ngon bungong. Jameun kamoe agam, memang geubalah lé Allah karma nyan. Jameun geutanyoe lalée, cukup brat lalée jameun ngon batée. Ka ngon batée Rio, ngon batée solar, ngon Pertamax, bensin, Pertalite, lalée teuh. Lalée deungon batée jameun. Tinggai geubalah dendam lé ureueng inong. Nyang yo teusingoh 2021 bungong keu keulinan nyan bungong. Janda, bunoe janda, tengok, duda bolong. Duda dua anak, ka meuramah. Ka lalée ngon nyan geutanyoe. Di aneuk muda laén lom lalée lam thôn 2020 lalée ngon chip ma tu. Lalée ngon chip. MUI dan MPU Aceh telah memutuskan chip nomino huköm jih hareuem. Geutanyoe tameu'en chip 24 jeuem, barang ikheun striker, peue ikheun? Striker. Hana rôh ka kalah, kiban? Skater. Tiga skater, dua skater, bloe chip nyan. Abéh péng bèe-bèe ngon na. Lheueh nyan gadôh barang gob, gadôh nyoe, gadôh jih. Dum na ka lalée geutanyoe ngon chip. Aneuk-aneuk muda lalée ngon chip, generasi Islam lalée ngon chip. Ubé-ubé inoe ulée mi ka tabloe HP ka. Ubé-ubé inoe ulée. Neusayang keu aneuk nyoe. Neusayang keu aneuk, dan tabloe HP lé ngon ubit. Kok bahaya tabloe HP. Jok peundidikan agama ilée. Bak-bak dayah, bak-bak balée beuet. Bék sampai aneuk geutanyoe lalée ngon chip. Dari manyak ka lalée ngon chip, 20 thôn nyang akan datang, jeuet keu keuchik-keuchik chip. 20 thôn nyang akan datang, aneuk geutanyoe jeuet keu teungku imum, teungku imum chip. Jeuet keu camat, 20 thôn nyang akan datang, camat-camat chip. Jeuet ketua pemuda, 20 thôn nyang akan datang, aneuk geutanyoe beda ulée. Ketua pemuda chip. Tinggai kheun teungku imum, hai, dah chip yôh. Kheun bak teungku imum, kheun teungku imum bak keuchik. Dah chip yôh, bukan pakai, aneuk lagée. Bak ketua pemuda, bai. Bak ketua pemuda, lagée chip. Ingat, generasi Islam akan hancur dikala HP na bak jaroe aneuk geutanyoe maséng-maséng. Maka nyang galom-galom neubloe HP keu aneuk neubloe. Neupeubloe tanoh-tanoh blang neubloe HP keu aneuk neuh. HP aneuk miet bebe nong lé ka tabloe HP, HP Android. HP Android tabloe keu aneuk teuh. Nyoe macam na lam HP nyoe. Jibuka lé aneuk geutanyoe situs macam pun. Dumpeue na. Bak HP dumpeue na, ban tabuka na www.beumanok.com, idong liek beumanok. Peue peureulée seutôt bak Google, peureulée dumpeue na, filem porno lagée biasa bak YouTube dumpeue na. Aneuk geutanyoe 24 jeuem lalée ngon HP, kon han jeuet HP. Apalagi nyoe masa Covid. Covid nyoe, Covid-19 keunoe nyoe. Covid pakai masker, ingat masker, ingat Covid. Nyan bacut salah nyan pemerintah. Tapi idop, beutôi idop malam nyoe. Nyan salah bak Covid nyan tu. Ingat masker, ingat Covid. Padahai salah, padahai hitamah dia tu. Ingat masker, ingat Allah. Pakai Covid. Eh, pakai masker. Ingat Covid, ingat Allah, pakai masker. Nyan hitamah dia tu nyan kok lagak cerita. Nyoe pakai masker. Oh, dia pakai masker Covid. Diperiksa, bahkan ada baca bak berita, irazia. Irazia, ipula, ipupre. Dayah-dayah pre watée nyan, Covid. Periksa demi periksa, keunong denda sekian-sekian hana pakai masker. Bak balée, bak dakwah, hanjeuet beugöt, karena keramaian, beukerumun keramaian. I laôt hana soe periksa. I laôt watée tajak u laôt, watée takalon hana nyang pakai masker. Hana mandum inong agam kaum leupah hana nyang masker, ngon le pakai masker mandum inong. Bak-bak keudè kupi, bak-bak wifi, bahkan hana razia keunan. Kon beungéh keu Covid nyoe na. Sehingga Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab Madza fit Ta'un. Sehingga Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab tentang penyakit wabah ta'un. Kon masa nyoe mantong, jameun-jameun ka na ta'un. Watée masa Khalifah Umar bin Khattab sudah ada ta'un. Watée masa geutanyoe jameun nèk-nèk geutanyoe na keunong peunyakét ta'un. Karena peunyakét ta'un nyan lah tiga keunong maté dia virus. Ban maté, golom langsung maté, golom sa inoe ka meuninggai di, golom dua inoe ka sa inoe. Cukup le ureueng maté watée nyan. Tapi ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh, geupeugöt partisipasi, geuikot geuyue kheun, wa qul jaa, wéh-wéh rata gampông. Jameun hana lampu ngon buloh mat. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wéh-wéh rata gampông tiep peunyakét ta'un gadôh. Mana pemerintah? Na pemerintah jak peugah ni? Hana. Meudeh peugah pemerintah, jak jak peugah pemerintah bak kanto-kanto peugah pengumuman nyoe uroe nyoe lé geutanyoe tazikir bersama untuk mengusir ta'un peugah. Hana. Nyoe pakai masker, nyan saboh tu masker keunan ngon model tup nyoe. Na nyang tup nyang kaca nyoe, nyan masker padahai kan virus secara akai, dia pikir virus kan kok ubit daripada kuman, leubeh ubit daripada kuman virus. Tatôb nyoe man virus, hai teuh tamong rakyat keunoe teuh. Nyang tatôb ngon kaca, preh tatôb kaca, rakyat han jitamong, tatôb lah tatôb masker ranoe kali. Mata nyang kaca-kaca tatôb ranoe, han jitamong. Ubangai di, oh, nyoe han jitamong, ikei ranoe, rot deh ulama. Maka ingat, kon salah kon tapeuhana. Kami siap ikut protokol kesehatan, protokol kami siap. Di mana pun kami dakwah, kami ingatkan tentang Covid. Tetapi jangan dipermainkan gara-gara Covid. Jangan dipermainkan gara-gara Covid. Beuet hanjeuet lé, gula hanjeuet lé. Aneuk geutanyoe anco generasi. Jadi kadang semenjak baroesa, buleuen 3 baroesa geutanyoe pre gula. Dum na aneuk ék takawai lé keunoe. Padum na aneuk nyang poh droe, bahkan ureueng syik bunuh diri dikarenakan guru diwajibkan oleh guru untuk membeli HP untuk anaknya karena belajar secara online. Padum na ramé nyang maté baroesa. Dum na generasi geutanyoe Islam. Maka kaum mak nyang dua, kaum ayah nyang berbahagia, na neubloe HP keu aneuk, jaga. Siuroe sigoe lakée HP bak aneuk, "Neuk, keunoe mé HP neuk," ayah pareksa. "Neuk, keunoe mé HP neuk," mak pareksa. Cok HP aneuk, pareksa, peue dalam. Keuranti film porno dalam tu. Idoh droe neuh kiban akai nyoe. Idoh droe neuh kiban. Nyoe kan haba jeuet lôn peugah. Realita terjadi. Bak saboh pesantren, hana lôn peugah nan pesantren. Realita terjadi, film porno meuribée dalam, watée tacok HP. Maka generasi Islam harus geutanyoe jaga. Terjadi perzinahan di mana-mana, efek HP. Efek HP. Maka dijaga beurot HP. Yang muda-muda, jangan buangkan generasimu. Jangan pernah membiarkan akal sehatmu membunuhmu gara-gara kopi, gara-gara game, shit, nomino. Bék nyan tapike lé geutanyoe. Nyan bah meunan, teunang that Cina nyan. Sigoe tadeungoe jih, lé jak bah, lé jak bah. Sigoe tadeungoe jih, lé jak jih, goyang-goyang Cina. Tamong di péng, geutanyoe teungoh di duploeng babah, i babah keureuja-reuja ru. Meugrib tan, isya tan, suboh tan, lalée ngon tanyan. Sidroe ureueng inong lalée ngon bungong. Nyan hati-hati. Nyang keulhée ni. Sunnah hias droe nyang keulhée, yaitu dikala geutanyoe éh malam. Geutanyoe éh malam ngon lakoe sunnah hias droe. Pakai bée wangi-wangian, sikat, itu mantong kumalée dekat umur 80. Hana jijak boleh bée-bée wangian. Minyak angén hana jijak. Balsem hana jijak, tu bau lé. Minyak wangi hana jijak. Disunahkan. Nyan meunan, bék tanyoe watée saéh ngon lakoe nyoe mantong wajah daster, mantong tapluh-pluh bunoe lasa. Nyan wajah daster nyan bingung ulông-ulông, ulông-ulông lagée dah kompor. Nyan bak teulat nyan krung, tapluh, tapluh. Abah teupeu beutôi teubiet jumroe. Nyang hana rah-rah roh, nyan muka meumiyueb, jumroe lakoe, peugah di lakoe, lakoe keuh hai keuh rumoh memang hana seutia, hana seutia burông saja. Peugah di kamoe hana nyoe hana jih, geutem duek bak kidée kupi lakoe droe ku. Teungku kubok kai lakoe droe, kuduek bak kidée kupi. Tapi meunyoe lagak nyang meunguiron, insya Allah, lagée magnet. Hai, lagée magnet. Prap, bagi kalian droe cukup lagak, aneuk bunoe bali di manoe, cukup lagak meunjaga. Geutem baju bu rumoh daripada bawah tu. Mari kau ni, lagak pada buah manoe. Hai, geutem. Maka jih droeneuh ni sunah nyang lhée macam. Dikala lakoe pulang dari perantauan, dikala lakoe pergi dalam perantauan, dan saboh teuk sunah dikala lakoe geutanyoe, watée dikala geutanyoe taéh ngon lakoe, sunah beuwangi-wangi. Beuwangi-wangi, karena innallaha thayyibun wa yuhibbut thayyibat. Allah lagak dan dicintai nyang lagak-lagak. Droen sunah huköm jih mi. Mi, droen mi, meutuléh di dalam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman. Ureueng inong mi hana wajéb geuseumeurah. Nyang na deungoe malam nyoe. Hana wajéb seumeurah. Hana wajéb puasa, hana wajéb puasa. Ha, gara teunyang, oh, mandum bukok bereh hana wajéb. Hana wajéb seumeurah, hana wajéb tabon bu, hana wajéb jak u blang. Hana wajéb droeneuh. Wajéb droeneuh cuma ta'zim lil zaujah. Ta'zim kepada suami, ikram kepada suami, muliakan suami. Hana wajéb tabon bu. Nya, teukeudeh bèk woe rumoh tanyoe lam mata lakoe. Nya, na deungoe. Na deungoe. Bukan ini guna hana wajéb tabon bu. Hana wajéb rhah bajèe. Hana wajéb geumeusok. Ngeri. Bèk meunan. Bèk meunan tu. Nyang hana trép neutrön rajin lam meunan. Bèk meunan. Mi, pakon neutem lagèe nyang geubi bak lagèe bak surah. Itanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," ureueng inong jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe, ya Rasulullah, peureulèe jihad, ya Rasulullah. Peureulèe lagèe ureueng agam, ya Rasulullah, neumat-mat bak parang, ya Rasulullah, neutiup Yahudi, neutiup ureueng kafé, kafé harbi." Kheun lé Rasulullah, "Hal laka zaujah? Kamu mempunyai suami?" "Na'am, lôn na lakoe." "Hal laki ibna? Apakah kamu mempunyai anak?" "Ada." "Irhis. Hai, Uroh lakoe, uroh peurumoh. Geubi uroh lakoe, uroh aneuk. Geubi pahala lé Allah, lagèe pahala kamoe ureueng agam syahid lam prang. Ha, geubi pahala syahid keu droeneuh. Maka mi keu kamoe agam geubi lé Allah akai panyang. Nafsu ubit, di droeneuh geubi nafsu teuga, akai ék. Maka di droeneuh watèe kupeugah nafsu teuingat ateueh gasoe, kon masalah gasoe. Bèk teuingat neukeunong ilèe. Nyan keuh nafsu mi meunoe. Jinoe galak. Kamoe agam geubi panyang akai droe nafsu. Jinoe galak, dalam awot jilbab nyoe ka na jilbab laén. Dalam awot bajèe nyoe ka na bajèe laén. Dalam awot tah nyoe ka tah laén peugah lé lakoe. Singoh pesta beuna bajèe pasangan meulhèe boh beuna lakoe na peurumoh nyan. Keuneuk uri nyoe, nyan nafsu geubi lé Allah Taala, maka geubi akai ék, saboh geubi akai nyan. Nyang geubi panyang akai, kuhèe. Makanya geubi ék panyang, geubi ék akai lé Allah. Maka kamoe geubi panyang akai, ka jeuet meukawen pun. Hai, di rukok, dan rukok. Rukok bang tu, kai tuléh dua, lhèe peuet, lhèe tuléh sa. Nyan sa Panama. Rukok Samsu dua, lhèe peuet. Maka lam Quran kan masna wa tsulasa wa ruba. Dia pun maka geubi panyang akai kamoe. Iron panyang nafsu, pupung galak lawan. Dia kata, "Bukan kita yang beli, kita yang lupa, kamoe agam dengan main Honda." Nyan mata droe lagèe wartawan, lagèe si Nabi. Nyan bagi dia datang. Makan lah. Kheun bak lakoe dan terang pancing di likot. Abah teuh punyueng lakoe, man lagak sama di warna mirah. Nyan lagak, warna hijau ni pun lagak. Oh, lagak, warna pun warna rek. Oh, mak, nyan peugah haba sidroe. Lagèe beuet kitab masa dah, jaweueb keudroe, tu'ôt keudroe. Peugah haba sidroe, jak peudeungoe bak geutanyoe. Nak ka lheueh meunan tu. Ilong abi, nyan dibri peurumoh, peurumoh, nyan dibri lakoe abi, abi hôi. Hai, sabab cara hôi macam-macam, cara hôi lakoe macam-macam. Nyan teungku-teungku lagèe lôn, jihôi lé peurumoh lôn, abi, peue até? Lôn kuhôi keuman miet umi. Hah? Peue até? Nyan aneuk miet barô meukawen lam thôn 2020 baroe sa, kon nyan ihôi. Laén lom ayah, ayang ihôi, ataupun beb. Beb ihôi, ayang beb. Mam nyang ka meukawen ka na umu 30 thôn, paléng nyan hôi. Ka laén lom cara hôi. Hai eu! Nyan cara hôi lakoe. Tunggu lakoe bak, "Eu, hai! Peue lé di? Hai eu, lé boleh jadi kompor nyang Korea kamu. Eu, hai eu, hai." Nyan cara hôi lakoe, padahai jih beumesra hôi lakoe. Disunahkan hôi lakoe beumesra, hôi peurumoh beumesra. Rasulullah neuhôi keu Aisyah cukup mesra. Peurah hôi, "Ya Humairah, wahai merah kemerahan." Karena wajah Siti Aisyah dikala tersenyum merah dan dikala marah juga ikut merah. Maka geuhôi, "Ya Humairah, wahai merah kemerahan." Memang asli nyan, keurakitan asli. Maka geuhôi lakoe, geuhôi, "Ya Humairah." Jujur geuh, seunang até lakoe. Jujur geuh, seunang até peurumoh. Mam nyoe droe jujur, meunyoe kamoe jujur droe sakét até nyoe. Ha? Nyan di peurumoh di itam. Oh, dek kling, oh. Nyan sakét até. Nyan sakét até nyan tunyok lam mata. Ai, bai kling, lam mata kling nyoe ka 10 boh. Kling, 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 kling. Nyan ka dawa aju panyang ah. Maka tanyoe leubeh gét bèk tajujur. Nyoe brat that tajujur meuboh. Rasulullah geujujur, seunang até peurumoh, geutanyoe jujur, malah beuraka rumoh. Rumoh Rasulullah biôh mi. Cukup biôh Rasulullah. Bahkan Rasulullah lam sejarah, lam hadis mengatakan Rasulullah watèe neubeudôh éh meuri. Encit tika bak rumoh. Tapi teubiet su babah Rasulullah, "Baiti jannati." Rumoh lôn, syeuruga lôn. Tanyoe rumoh ubé raya, akhé dumpeue na, tapi takheun, "Al-baiti nari," rumoh neuraka lôn. Tiep uroe rumoh beuke. Maka sunah Iron ni, maka trok Asia dan Maryam lahé Nabi. Maka watèe lahé Nabi, watèe ka lahé Nabi, na lahé Nabi, kheun Aminah, yaitu na sidroe lamiet. Soe nan lamiet mi? Soe nan lamiet? Suwaibah. Kheun lé Aminah, "Suwaibah, na lôn kak na." Tapeugah lé bak abu aneuk lôn ka lahé, gét geuplueng kuai bak. Geuplueng cukôp teuga geuplueng. Ié geudôh ban geukalon keu abu. Ban geukalon bak abu, padahai geujak plueng bak Abu Lahab, geuyue bak Abu Thalib. Meurumpok ngon Abu Lahab, prek geukheun bak Abu Lahab, "Abu!" Hék that. Cukôp hék geuh, sehingga lé hék geukheun lé Abu Lahab, "Uma, pakon that lidah, ka jieb ié lé," maka geujieb ié lé Asia. Kali geujieb ié. Ini dakwah na iklan, payah. Meunyoe dalam TV na iklan. Meunyoe lagèe artis ka ikheun lagu, meusti ikheun lagu. Baik lagu. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Rakaman dakwah meusti diri. Hasia, dudoe trok Suwaibah. Kan aku murah ni. Maka jih hana drama, maka peunyokai ureueng dakwah. Gak mah na udah drama. Maka geujok ié lé Abu Lahab. Lah geujok ié. Suwaibah. Abu, putra. Aneuk Aminah ka lahé. Purok agam. Beutôi kamoe kan? Beutôi. Nyan hana kugidam keu jeuet. Purok Abu Lahab. Nyan hana kugidam keu jeuet. Jeuet swear gitu loh. Nah, kok keu swear loh. Beutôi. Nah, seunang that Abu Lahab. Cukôp seunang Abu Lahab, geugrôp-grôp Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab. Karena nyan Suwaibah lamiet daripada Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab. Suwaibah, uroe nyoe cukôp seunang lôn Suwaibah. Gara-gara lahé aneuk keumu lôn aneuk agam, lôn meusaboh agam, cukôp seunang lôn. Uroe nyoe Suwaibah, gata Suwaibah, lôn peumeurdeka gata Suwaibah, bebas dari lôn. Geupeu meurdeka sidroe lah. Sidroe lamiet, sidroe budak, kon budak bu bak muka. Sidroe lamiet, geupeu meurdeka. Padub yum lamiet teungku, yum lamiet, yaitu sa peureulèe daripada kuda, daripada unta. Saboh lamiet lhèe boh unta yum nyoe. Man takheun jih unta nyang pijuet-pijuet 50 juta takheun jih. Lhèe boh unta berarti 150 juta. Abu Lahab geukhauri Nabi Muhammad, lahé Nabi geumeuseudeukah, geumeukhauri 150 juta. Abu gampông nyoe padub abéh le? Paléng-paléng watèe caleg droe, watèe caleg droe anggota dewan paléng-paléng nyan na leumo saboh ité nyan pi ka pijuet. 7 juta. Dum na hayeue that, hayeue Abu Lahab khauri. Maka Abu Lahab geumeulumpoe lé Ibnu Abbas. Meutuléh di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, geumeulumpoe Ibnu Abbas bahwasanya Abu Lahab tiep malam Senin, tiep malam Senin geupeuringan ateueh kubu, kon geupeupré, bèk salah peugah. Karena hana pré, geupeuringan. Seuringan-ringan jih dum na teungku, geupeugöt silop saboh daripada neuraka, daripada apui neuraka. Silop nyan ban geusôk, watèe geusôk baki meuleleh utak Abu Lahab, nyang bak ringan geupeugah. Nyang bak ringan Abu Lahab, geupeugöt silop, sigoe sôk silop meuleleh utak Abu Lahab. Nyan seuringan-ringan. Tiep malam Senin, phui bacut Abu Lahab. Nyan ka hana tem ibadah, hana tem puasa. Hana tem seumayang, hana tem meuzakeuet, hana tem jak haji kaya nyoe. Adak hana tem, adak lahé Nabi neupeurayeuk meudan. Adak hana peulaén nyang lagèe Abu Lahab, pré meunan ni. Nabi, maka woe peugah lom bak Aminah, "Aminah, ka lheueh lôn peugah bak soe? Bak Abu toh, Abu Lahab." Peue bak jih ka peugah? Keudeh hai bak nèk, bak Abdul Muttalib. Jak, geubloe lom buai bangu, geubloe, "Abu, aneuk Aminah ka lahé cucoe droeneuh. Soe nan?" "Soe roh?" "Peue roh?" "Agam." "Soe nan?" "Lôn boh nan Muhammad." Nama Nabi di alam dunia Muhammad, di Lauhul Mahfuz, di alam nyang jiôh, yaitu di alam langét nan Ahmad. Jadi geuboh nan Muhammad. Maka watèe geuboh nan Muhammad, geucok lé Nabi geuwoe, srèe geuwoe, geumè geupuwoe, óh lheueh geupuwoe geupeukeulileng Ka'bah deungon geukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Nyang geukheun geugiléng gob, nyang geupuwoe. Watée geupuwoe nyan trok lam malaikat. Trok malaikat geucok Nabi Muhammad geutanyoe. Meutuléh di dalam kitab Berjanji nyang baca lé aneuk geutanyoe watée kisah. Watée lheueh zikir nyang baca kisah. Icok lé malaikat geupeuék u langét, geupeugah bak cicém-cicém, "Cicém-cicém, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk ulée seunang lahé Nabi. Geucok lé malaikat geumé lom u laôt, geupeugah bak eungkôt, "Eungkôt nyang na di laôt, Muhammad ka lahé!" Ubena eungkôt teumugom eungkôt. Eungkôt yée, eungkôt yée, mandum teumugom, trok uroe nyang biléh-biléh teumugom. Mendidih air laut dengan teumugomnya ikan bilis. Iteumugom eungkôt biléh, seunang. Dudoe geucok lom malaikat, geucok lom geumé keudeh u uteuen. Bak geumé bak uteuen geupeugah, "Hai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé!" Seunang binatang sehingga kaméng ngon rimueng sapat dong. Hana lam seujarah kaméng rimueng sapat dong, hana. Na ikalon rimueng, ha, méng, ha? Ha, mueng, kiban. Hana peue kabi uroe nyoe, ka lheueh MOU geutanyoe uroe nyoe. Hanjeuet poh pakon, bab lahé Nabi Muhammad, hana peue ka geuréng. Hana peue geuréng, ka lheueh tanda tangan MOU geutanyoe uroe nyoe, hanjeuet poh. Keu lé rimueng nyoe jinoe hanjeuet kapreh teuk hana meudeh gangga. Maka lahé seunang binatang, bina binatang seunang. Maka ikheun lé awak nyoe. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, disembah patung dengan berhala, iblis dipuja ka dengan syaitan, iblis dipuja ka dengan syaitan, yang dara-dara, yang tari-tari, ka jiniet kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jiseumpok sinan hana lé guna. Lahé Nabi Muhammad keuh iboh nan jahiliyah. Peue arti jahiliyah? Indak ma pungo yah. Nyan arti jahiliyah. Dumna jahé jahiliyah. Maka jahé jahiliyah hana that jahé lagée geutanyoe. Brat jahé awaknyan, kiban jahé awaknyan teungku. Jahé awaknyan arak imanoe. Arak imanoe. Timbul peurayaan pakon imanoe? Na ngon lôn. Yaitu na ngon, na ustaz, jadi nyang di Medan lôn tanyong. Kiban, sehingga seujarah awaknyan imanoe ngon ié arak. Ipeugah, karena di Arab dua musim. 6 buleuen musim panas, 6 buleuen musim dingin. 6 buleuen musim dingin meukhon-khon, na kobra sijuek hana teubiet. Watée musém panas cukôp brat teuuem that-that, sehingga watée tateubiet jubit darah lam idong, sehingga brat that teuuem watée musém nyan, ié arak imanoe. Nyan peunyeubab imanoe ngon ié arak. Maka jahé-jahé geutanyoe hana saban ngon jahé jahiliyah. Adak tabloe-bloe kupi, kon lakée kupi jahé. Dah kupi jahé teungku saboh. Kupi jahé talakée, hana takheun dah teungku kupi jahiliyah tau. Hantom takheun. Maka jahé, jahé geutanyoe hana saparah ngon jahiliyah. Maka ureueng inong watée nyan hana yum ni. Ureueng inong hana yum, ibarat kueh. Ibarat kueh. Maka droeneuh mi, deungon peujuangan Rasulullah ka neutem meukhauri. Leupahkan sayang takalon umi. Bah geupéh jampi teujok ié mata. Leupahkan sayang takalon umi, bak neupéh jampi teujok ié mata. Ié mata, ié mata teujok, bak neupéh jampi, minyeuk kasturi Allah neutuka. Ié mata, ié mata teupéh, bak neupéh khanduri, minyeuk kasturi Allah geutuka. Bunoe mi bak neupéh jampi. Bak neupéh jampi. Ngon batée jameun ngon batée, taju bui plueng likot. Kung, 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 iet. Kung, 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 iet, tadi. Jinoe pané tinggai tiga. Cik, prap. Na blender. Tapi ie mata bak leupeh campli. Ie mata droeneuh mi tijôh bak leupeh campli cukôp. Peudeh mata bak leupeh campli. Deumi neupeurayeuk lahé Nabi, neupeurayeuk lahé Nabi, neumeukhuri ala kadar neumé keunoe meunasah, ie mata droeneuh nyang geugantoe lé Allah Taala deungon minyeuk kasturi, meutuléh di dalam kitab, yaitu bahwasanya Umar bin Khattab pernah berkata, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Maka lé geutanyoe dalam kitab Ni'matul Kubra. Dalam kitab Ni'matul Kubra karangan Ibnu Hajar Al-Haitami. Inan meutuléh, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam dirhaman, rafiqallahu fil jannah." Sibarang gadoh nyang ipeurayeuk lahé Nabi, imeuseudeukah saboh dirham, saboh bubungkôh, imé keunoe meulasa, iniet keupada Rasulullah, geubri pahala lé Allah Taala, sahibul fil jannah, jeuet keu sahabat Nabi singoh di syeuruga. Ie mata droeneuh nyang tijôh bak leupeh campli, geugantoe lé Allah minyeuk kasturi. Hana droeneuh mi, hana kamoe agam, seandai jih ureueng inong hana. Watèe masa jahiliyah ureueng inong ipoh maté. Hanjeuet udép ureueng inong, karena ureueng inong adalah malapetaka bagi ureueng jahiliyah. Ubena ureueng inong ipoh maté, teumasok Umar bin Khattab, sigohlom masôk Islam, sigohlom geutamong Islam, aneuk geugeupoh. Umar bin Khattab. Maka droeneuh mi wajar. Maka neupeulalée aneuk neuh. Neuayeue-ayeue aneuk neuh, neuseulaweuet keu Nabi. Neuseulaweuet keu Nabi. Jok aneuk ayeue. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jok seulaweuet. Ataupun seulaweuet laén, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ayeue aneuk. Meuseulaweuet keu Nabi. Bèk takheun lagu. Nyoe mi-mi jinoe, aneuk barô-barô kawai jinoe ngon lagu tu. Cok ayeue aneuk tumpom ayeue. Kuam tiek ayeue. Man bayeue yo-yo. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda, janganlah menggoda. Ayeue beugian ni hana deungon, silak jinoe. Gaya lom, teuga lom, tak aku biarkan. Hei kumbang, menghisap maduku walau setetes. Keu lagu mana ni pernah? Nyan lagu. Bèk nyan lagu. Beureukat lahé Nabi, seulaweuet ulôn. Terang-terang keumarah, seulaweuet. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul. Asy-Syafi'il Abtahi wa Muhammad Arabi. Sira neutagoh bu, sira neujok bu, jok breuek, bu lam kosmos. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin sallallahu. Seulaweuet. Na ureueng kadang deungon meuupat-meuupat, biasa ka meuupat jak u blang. Sira-sira jak u blang ka meuupat. Sering meuupat inan. Iri. Iri, dengki, inan tajak u blang inan peugah mandum inan. Geutanyoe mak bèk na peunyakét iri dengki lam até. Apabila na peunyakét iri dan dengki lam até, ingat, han geuteurimong ibadah lé Allah. Wajéb tatuntut lhèe boh ileumèe, fardhu ain, wajéb. Wajéb tuntut ilmu tauhid, ilmu makrifah Allah, ilmu fiqah, ilmu sah dan ibadah, ilmu tasawuf, ilmu yang di mana menjaga amal ibadah geutanyoe. Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin dinukil kembali di dalam kitab Ihya Ulumuddin menjelaskan bahwasanya asyaratun yamutul qulub, na 10 boh peunyakét até geutanyoe sehingga até geutanyoe maté, salah saboh jih yaitu iri. Nyan iri geutanyoe nyan saboh pakèt ni. Iri, dengki, khianat nyan saboh pakèt. Asai kana iri, kana dengki, kana dengki, kana khianat, lhèe boh pakèt na. Peureulèe lagèe tanyoe bloe lontong, watèe tabloe lontong hana tapeugah neuboh boh manoe, neuboh boh nyoe, neuboh boh jéh hana. Na neupeugah lontong iboh lembu. Nyan meunan cit, asai kana iri, kana dengki. Watèe kana dengki, khianat ujong-ujong buet. Iri, ureueng inong iri. Na ureueng sampéng rumoh. Na ureueng sampéng rumoh. Dan nyan teungoh geurôn-rôn di rumoh. Kruk, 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 sampai rumoh. Idamong moto Chevrolet saboh, ngiep damong Chevrolet, ipuwoe leumari kulkas. Geuhôi aneuk, geutiek keu jampôh geuhôi aneuk. Ah! Ji biasa keu meunang nyoe ureueng empat keu mutu. Ah! Kada kata. Hai, kada. Putra, mak. Putra ibu. Kulkas, mak. Padum boh pintoe? Dua boh pintoe, mak. Eh, nyan ye kaku nyan kok bahaya. Eh, hai, nyan abah-abah meudeungoe laju. Eh, hai, bak dua kulkas dua boh pintoe sang-sang péng jilah that. Kira-kira meunyoe péng hana jilah, eh, bi. Kira-kira meusti tajak dua kulkas, péng beukah-beukah laju, eh, tu. Ni, meusti tapeugah péng gob hana jilah. Bèk awai that tapeugah péng gob hana jilah. Bèk meunan. Nyan 3 minggu teuk ka ibloe moto. Ka ibloe moto, sreng ibloe moto. Bèk phôn ibloe moto, ka itaeu lé nyoe ka moto Avanza Veloz, 180 juta yue. Bèk kalon Veloz, kuman Veloz. Phôn bloe moto. Nyan watèe gob bloe moto, inan jumua awai, seudok, wuh, datang, wah mé, keuék nama dok. Oh, bukét rata. Trok bukét rata inan ka jiimpôh. Jadi jiimpôh, 3 minggu kemudian geujak ureueng nyang ka na trép rumoh sakét, 3 minggu geujak ureueng nyan. Geujak, geujak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geumé boh limong, boh apui, geujok, "Pak, hana sapeue na?" "Alhamdulillah." "Pakon?" "Sakét lôn." "Pakon?" "Darah tinggi." "Pakon inoe hai barô nak saweue lôn?" "Pane droeneuh baroesa lôn bloe moto, moto Avanza Veloz. Niet that lôn ureueng. Nam droe lôn ureueng keu lôn na péng bacut raseuki geubri lé Allah, ka lôn bloe Pajero Sport 500 juta." Inan jeuet dah. Bu, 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 bu. Inan jeuet habéh nafah tu. Biasa ai gob maté, teupok moto nyoe, gob bloe moto teupok. Gob bloe moto, geutanyoe nyang maté. Nyan bèk na peunyakét nyan bak nyoe, pinah nyan. Maka bèk na teuingat masa depan. Ingat masa depan. Ingat teuingat masa depan. Bèk tapike watèe tajok, maka na aneuk jok bak pendidikan agama. Na aneuk jok bak pendidikan agama, dayah, pesantren. Insya Allah, paten aneuk geutanyoe. Watèe maté geutanyoe, aneuk nyang dong imum. Watèe maté geutanyoe, aneuk dong imum. Watèe maté geutanyoe, aneuk nyang seumanoe. Dumpeue urusan aneuk geutanyoe, seunang. Jaweueb lé ureueng lam gampông nyang ujong-ujong baju. Ha, teungku hai, teungku hai, ngon teungku hana masa depan. Eh, ungoe. Hana masa depan ngon teungku hai. Eh, hai, neu, pak moto, pak moto putéh. Kira-kira neu moto putéh. Pai. Eh, moto putéh. Ada teungku. Hana masa depan. Masa depan kan nyan. Kan nyan masa depan. Moto ada yang main teungku hai. Dia jibu muceh hari ngon, moto orang yang keunong ipatu, keunong nasi. Seunang ilong kurang seunang kok. Surau jak keu moto Fortuner. Seunang that. Kai meukawen, koi ék Fortuner, dudoe kai gantong ngon Avanza. Di gantong ngon Avanza, kai cok moto Vios. Teuleuh moto Vios, kai tamong moto Kapolsek. Ban tanjoe ageng sabu-sabu ulét ma. Seunang dia, keu teungku hanjeuet. Boh deungon teungku boh meusalop. Eh, ngong. Hai, boh meusalop, boh ikat jupai jeuet. Bangai. Hai, deungon teungku, oh, na udah depan ni jatuh keunong jubah. Jinoe keh jubah, teungoh ka keunong dua ni. Jinoe hi teungku keunong rida, hai leubeh jih rida ngon hi teungku. Keunong rida, hai untuk pacau pakai rida itu lagu mana tanyong teungku kan dia pakai ke gaul. Na masa depan. Nyang geukheun deungon masa depan, dikala malaikat Mungkar wa Nakir menanyakan kepada kita, "Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma ikhwanuka, ma kiblatuka, ma dinuka?" Wal ijabah sahih, beutôi jawaban, itulah masa depan nyang hakiki. Nyang keunyan masa depan nyang hakiki. Maka bèk yo-yo ni, na aneuk jok bak pendidikan agama, jok bak beuet. Han makmu gampông geutanyoe, han makmu gampông geutanyoe. Sehingga hana ureueng nyang bi ileumèe agama lam gampông. Dayah-dayah, balè-balè, peunuhi aneuk geutanyoe. Bèk jok lé HP keu aneuk geutanyoe. Seutop jak beuet. Meu'en HP tiep-tiep, hai nan mantong alah global. Donya deungon global. Jok HP siat keu aneuk, nanti cok lom pulang, kontrol HP aneuk. Jok bak pendidikan agama, iwoe beuet jak sikula. Iwoe beuet jak sikula. Insya Allah ileumèe agama na lam ulèe, sehingga tingkat cerita aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk nyang saleh. Watèe maté geutanyoe aneuk nyang dang imum, watèe maté geutanyoe aneuk nyang baca Al-Quran. Ya aneuk jeuet watèe maté geutanyoe. Mi, udép lam donya nyoe dua. Bagaimana neupeugah? "Waladatka ummuka ibnu Adam bakiya wan nasu haulaka yadhahuna masrura." Dikala geutanyoe lahé, dikala geutanyoe lahé, umumnya dikala geutanyoe lahé, geutanyoe dalam keadaan menangis, geutanyoe taklik. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, kak geutanyoe, di sampéng geutanyoe peue ikhém peue iklik? Ha? Ikhém peue iklik? Watèe lahé aneuk geutanyoe, nyang klik aneuk geutanyoe, ureueng sampéng nyoe peue ikhém peue iklik? Keutawa. Dikala geutanyoe lahé, tanyoe taklik, ureueng laén nyang khém. Usahakan dikala geutanyoe tawoe bak Allah Taala, biarkan mereka yang menangis, kita yang ketawa. Watèe lahé teutaklik, watèe tawoe bak Allah beudeukhém. Nyoe kon watèe lahé beutaklik, watèe tawoe beutaklik. Ék klik, di donya pih klik, akhirat pih klik, hai klik. Maka adak paléh-paléh geutanyoe. Brok-brok akai geutanyoe. Geutanyoe mandum na dosa. Mandum na dosa. Teubrok-brok geutanyoe, geutanyoe beujeuet lagèe boh mamplam. Na doa boh mamplam. Boh mamplam watèe ubit cukôp masam boh mamplam. Boh mamplam watèe ubit cukôp masam. Watèe ka rayeuk bacut ka meutapéh ka mamèh. Watèe ka rayeuk lom ka kunèng cukôp brat mamèh boh mamplam. Geutanyoe watèe ubit teuh paléh teuh. Watèe ka rayeuk teuh bacut ka kureueng paléh nyan. Watèe ka rayeuk teuh bacut ka tuha teuh ka tataubat keupada Allah. Hana pinah-pinah bak musala. Sabé meuratéb ingat Allah. Han geubi geutanyoe lagèe boh limèng, geutanyoe boh limèng. Dari manyak boh limèng masam. Watèe rayeuk bacut ka masam, tamah masam. Rayeuk lom, meutamah masam. Rayeuk lom, jeuet keu asam. Meukeue asam, asam kunti lom. Watèe ubit teuh paléh, rayeuk bacut paléh lom, rayeuk lom, meutreue paléh. Ka tuha teuh topi teuh ka pakai tinggai meunoe meuteupih ngon nyang kuam tapi plak topi nomboi-nomboi buntu lam duek. Bèk meunan geutanyoe. Udép geutanyoe ka ék 100% ikot Rasulullah. Memang han ék taikot Rasulullah 100%. Tapi anta ma'a man ahbabta. Kamu beserta dengan orang-orang yang engkau cintai. Geutanyoe sapat ngon ureueng nyang sayang. Rasulullah cinta keu geutanyoe. Rasulullah teubiet haba, lam haba Rasulullah watèe meuninggai. Watèe meuninggai Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Rasulullah lahé, teubiet lam haba, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn." Lahé Nabi, umat geuingat. Meuninggai Nabi, wafeuet Nabi, umat juga ingat. Geutanyoe ka rab maté, hana teuingat keu Nabi. Bèk meunan geutanyoe. Maka dengan momentum lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita introspeksi diri. Mari geutanyoe nyang muda-muda, tingkatkan ibadah geutanyoe, tinggalkan game-game nyang hana penting. Meunan cit geutanyoe kaum mak nyang na majlis taklim di gampông, ikot majlis taklim di gampông pih meunan, aneuk muda, ureueng tuha, beukompak supaya gampông geutanyoe beujeuet gampông baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mungkin oh noe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jeuem ka jitunyok poh 12 kureueng 10 minét bagian ujong baju. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji' wal ma'ab.